E ona o le langolango mai a le talofa voucher. O te whatalofa fo i lo tātou o tunu i le nei asa fo o tātou mafuta ma whenua iai, e usi mea lau whaafonga. Ai titi mai e to lima ni ainga o ave se nei o isi na lātou no foia, a o isi sa lātou whatoa ni vaengo e le le malo, o lo i le vainga al whalaptonga le este tausi. O ia whanua e tu sa mare tau se lau e kalona te leo lo whaafsanga i nei ma le malai wa alele whale ono. I se whenua inga le tamai te pule, o le whalaptonga le este te tausi o Natasha Kolose. Na ia whailo ai na ave tusi ia ainga, ma whailo ia i solo muri e se ma le file mu, o na ua lātou solia ele le malo i se au wala wha malosi, ma soli tūla whono. O nisi o ainga na whau wai whale wha se, ma lātou wha ma mafo i matoto i la autou wha to anga le whanua, pei tai ua whailo mai Natasha, wa leo toe wa aia nei ia ainga. E iai la ngai ka ngaka sa ngarudu e whasol kula fongo. I ko kongo le o whangua, o la lawa wa mai au ngā ve ese, ngā ave ai a warning. La whailanga ngā lue whakasima li nkai pule o Sakapuala. E lango mai e ngā ruenga nā lo le whakingo o le alawa e le oko e ese o la iai a ngai ka ngaka la e whaima o i fwai. Paro le e whai a ngā ruenga le whalapokonga e ave ese ia langa ele o kakala le ngalue ingo whangua ia mo le kemingi se ima le ngaluenga le whai o kufakasi o le eskeke masalasi ma le ilalon kangaluenga fo o nga ko iele se fufuanga ale malo mo whangua ia but esa o sa ie kangaka la whai mo i fonga tudu e kokongu pero la wo umanga ave iai mafama malama ele o fakanga kemingi el malo o ngola ele kaki ele fufuanga mo whangua ia. Wa whailo el te mai te pule le este te tausi. Na amata o na nga iatu ia tangata manofo ia ma wha o ngā wha sori tū la whono ia ele. Ina ua whailo ai ele malo le wha se uma mta upu tau whanua le malo. Ile mta ngā ruenga fau ele ma fua ngā whanua. O ia ainga o lo nofo li tua o ia whanua o le malo ma whanua o le fioanga o Santa Puala. O le tausanga i luafes futasi na tūla i mai eise whete na inga, i le vāo le malo ma le nu o Santa Puala, ona o se vaenga o ia ele. O le te tau ma whai o nisi ainga i nofo ia ma whao ngā ia whanua, wa tāpā ia le este te tausi le whesoa swani, ale mta ngā ruenga o leo, whale pui, ma le toe fuata ina. E ui ua mai ona whaalawi loa le tuu whaata sio ele uma o le malo, i lalo le mta ngā ruenga o ele mafua ngā whanua, pei tai o lo wha ngā solo pēr tāpenanga, mō le tu inatu i le pāle mene o se tū la whono, e alua i ai lea la sanga whau. Wa le manuia le tālo sanga apiria le mai whai o sosione, le olo turi neilo na whaasalanga whaafale pui. Sa ia toi fina ua ia ilo le whaai unga le whaamsinonga māua lunga, na wha mauni eilu na moni anga le tau pule wha o le maliu se isi tangata, wha pele wha unga na wha mauni eilu na moni anga. O le fionga le wha msino sili na whonga ina le wha unga le wha msino ngā tālo sanga to ilo. Ma ia wha ilo ai, o le te eno le tālo sanga apidia le mai whai o sosione, na paula valeo le vaenga o le wha unga e mawhai o na wha asara lau, mo le si le fia tangata. Ai o wha mtalanga umai fi naunga na tu ina atu e langolongo ai le apidi, o le atapu pe whaasa o na whaelo lau tele. O mafua le atapu, o na o loma se aso e su e ai mōrianga o tala le lei paunga, o se tasi o lo tua ia fo i le mōrianga o le tau pule, e whao o le maliu i le sa avea ma pāle mia, le sunga atu i le epalupe sori aisa i le maria le ngoi. Mo le si le fia, o lo tau tonei le whaamsidonga lea ma ta upu whaasanga i a tala le lei paunga, lea na au mai whaapango tā mai Australia e tali ilo na mōrianga. O malele atofu paulo male mai whai o sosione, na mōria whaatasi ma o au kuso le tausanga le tenei, na lawi na ile whaai unga mō i la ua, e peo na whaasala ile mai le whaatausanga ma le odo masina le whale pui, ai o malele paulo e whaatausanga le umi olo na whaasalanga. O tau ala ile iloa le isi tau le leo lo tuli fo ilo na whaasalanga ile mta upu level nei e tasi, na mōria ile mai whai o sosione, ma malele atofu paulo.
Ma ua tali nei le su eino morianga o tala le paunga o lo te tala i tua ni ai inga, e whaatali ai le aso o lona whaamasinonga. O talia le whaamasinonga mawalunga le talo sanga lo ia mo le tua leo leo, ina ia whaasa pe tapu o na whaelo lau tele i whaasaraunga, whaamatalanga i lo ai tama i tai e to lua lo a fia le mataupu tau whaamasinonga o lo mori ai, le whaia onga le tatu o lukapia le manu Samoa, leo lo wha malo lo le tu mau se ia mai a su enga le whaamasinonga i ona morianga. O le tapu fo i lea, e peo na wha ilo i se finangalo le whaamasinonga i lea sunga fua nei vā yaso. Ua wha asai o na wha asala lau o so se whaamatalanga e whaasino, i morianga o lo tua i ai le sunga mase mahonu i swonka. O le tamai tailo ia i ale i nafo taima le langi i Strickland, o lo tu lai mo mase mahonu i swonka, leo lo wha awau na tatala i tua ni ai e inga e peo le tau fiona na tu whalau. Ma saini le ofisio leo i whaatari ai a perila, o le tausanga fōru o orua lima, o le a su e ai o na mōni yanga. O le aso ngufua le vaso nei le aso se furutasi o le masina le neo November, le masina se furutasi o le nei tausanga. Na atoa i eili se lauma le ono tausanga talu na whaamuta le taua mua le larangi. Ina ua saini se marienga i le aso, e malo umana a wailu rua i taua, ina ia tau fia ai tausi de no fide mu ma fealo fani. Se aso tau tele ua whaalia i whaamau maunga, se lau lua sifuru lua fita mai ro tātu wasanu na maali liu le taua mua le rangi. E peo na iei le maa wha manatu, o lo i le wati tele ia pia, lea foi o lo manatu ai ma fita na maali liu le taua luna lua le rangi. O le sfurtasi o le tae o le sunga fua le masina sfurtasi o November o rua wha, na whai ai se sā uninga i lalo le wati ia pia, sa tau au ai pale ma te ufunga la au, e mana tu ai fita si dia le valu miliona na mali di wai le taua mua le rangi. Sa awai le Palestine o le asosio fita sai le taua le fionga le sui pale mia, fa pe fo isui o malo ni usila ma Australia. O fasa na launga le ofisa so upo le malo, na fa ilo ai le Palestine o le asosio fita na tautua le taua, se tala oto le aso fa manatu malona taua. Me tulanga lau le so o ia o se aso nei e tau na tatou fia iai o se aso na manu malo ai le file mo le li. E malo losi o au penga ma malo losi o koe atunu sa tau i nawa i taimi. E ai pe tai ia na mali rie lava ono wato tele tangata fiots. Tangata o mali liu ia e maise fo o nu o tau langa o ainga ma fale upo fale au ngaina nei tau a malosi. Le aso lau nei ia o se aso e tau ona whailo e foi fia ma le whaafitai. E peo le mafuanga na le ua mai ai le malo New Zealand, le malo Amerika, ia me se foi le malo Australia. Ia se toe whailo foi le tulanga le whaaloalo. Ina i fitipita foi sa ma liu pe sa awai foi le nā taimi. Ia o no duo le nā tulanga. Ia o le whaafitai a lava leo le aso whapene i au peo na whamanatu. E lea ngā o na tātou whaangalo. Ie foi sa fua ilo lato toto se tulou ia mo lato soifua ia wa la vol file mo lo langi ia o tato patipatia i de yaso o le tala le e pafta ia tuaila o mai ia ai longa lava le nganga fia ina wa to tele foi tato mai fa manatu le ia so taua o le aso nei o fa manatu lo langi atoa le Palestine le RSA po le socio fita sai le taua le fionga atua la te vanga Iosefo Bonifacio, le fionga foi le sui pāle mia o le tātou malo. O le usunga fono o le tātou malo i le vaya so nei wha pele vaya so fou. I le fono o le kop luas fuluiva o lo autu tere noanga i fuafuanga ma por kalame, mo le whaasawina o le tātou lalurangi. O lango o tuai sa moa i le mau o lo mamoni whaatasi e tunu ulaiti o le Pasifika, ina ia whātu mau foi nu mela e whai titi ai kasa kaponi, o lo pua ina atu le o sone o le rangi i le tasi, tesi ma le 5 tikeri Celsius. O lea fono, o lo usuia le ai o paku le tunu o Azerbaijan, ma lo a wai mausu ngā fono mai a tunu te tele, ma maro losi o latu tamau ainga. O tunu ia, o lo pito siri o na tele kasa kaponi mai o latu whalengausi o loa, o lo whapena o na pua ina atu i fafo maa whai naide o sone o le rangi, leo lo iei maua le au scientisi o le mafu anga onga leo le whaatupula i ai
o le vevela le langi ma mafu ai suinga o le tau. O le maua atunu la iti o le Pasifika, o lo tau la mua ai le pāle mi o le atunu o Tonga, o ia le o lo umia le tofi teitai fono, o le fono a malo o le Pasifika. Tala i o le nei aso, E silia ma le se laufa le oloa i Samoa e mawhai ona whaanga i le talofa voucher mō whaatanga alu a inga. E le atua lava se 5 miru te lafu antuai mai New Zealand, Australia, Amerika, mai si antunu. Ai tau nuu i telefoni maolo e whaanga le talofa voucher e whai e le whaatau. E mawhai fui ona tungi e tuai le cash power wha pēle pili o le vai iso o se taimi. Anga i loa i le www.pacific40.com e lafu ai se talofa voucher mō lo a inga i Samoa. Mō risi whaamtalanga vala umai le olu atasi o valu tolu tolu, lua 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 tolu, po le info@pacific40.com. Radio Samoa. Come on, let's go. Ia le lei taimi lunga wanti la wa se fulu minutu pe tene le tulai fitu. Ia nau va fonga tun malu tatu atu se swai poponga I dala I vai funua. Ia ile ngangana Samoa mai Samoa samuni matapi nina ele afionga ia ngana mana tipi au tanga vaia. Ia ile nei fu yaso. Ia moli atu ile nganga fa tai ele afionga ia ngana mana. Awa fu ilona tautua ia pe ona masenia I hasu taitasi lunga tatu ala leo. O radio Samoa tasi lima I tolu amo. Ya awale awina antu ya o ripoti amatulanga ese o toile tanto atunu ya ina Samoa tali tono malele fa funga ngale ngati le mai mon malu tanto atunu ya awa fo I o tautua to avai ya ale fionga ya severe ya ile tanto por clame ya ole nganga I fo faiva ole o toto mai nei ile tanto por clame ole afiafi por evening show ala le radio Samoa tasi lima iva tolu amo o na pa I o le tua, le ngā leo tina matamama tua, malo sul nuu, au ngā whaapai o le mawhanau, malo de suifua, ma le langi e mamai, whaatalo whaatfui, ia I tātou umalava, o lea whaanto anganga I fo whaiva, ia po ua ma nawa fo inga ruenga, tūte whaiva manga ruenga, ia oi uman manuia le nei fo ia so malo lava no sai, malo fo I le tawantai, I le nei fo ia so lua le aso sfulu lua Novema, lua fe, lua wha. Le tatu por clamne le fiafi pena masenia ia sulua o vai su taitasi stemi luma ia awina atu ia le avanoa a tala avanoa tala fo I mal laina ale tatu ala leo ia awa fo Il moli atu ia lo faanga ma famna tuina fo ia soifua mas fanau ia ainga o me masani ia elenga te lea ia o le a taunu manini si fo io tanto fa salonga po community notices I nei tanto visual radio Samoa. O le tana valu po na ninga matelia le tata por clame o le vau fili ia e pe no masene ia soloa ia o vai su taitasi ia o le tata por clame le vau fili ia o le a fa tasi mai ile a to fa ia lofpo ia le ngate le sunga tama tu ia vai pua fetelenga ia asiava tuipea ia fa pe fo ima le sunga a le to fa ia se au ia ile tana valu po na ni ia tana no fo inisio a tulanga fa ale nganu tanto atu Samoa fa Samoa uni ngalo tanto por clame foi stemmi el temi tale lena tanto por clame ole afa manatu atu temi nel tanto numero pe atu tanto por clame mo temi tale lena ole o iva tolu fitu tansi lima iva tolu o iva tolu fitu tansi lima iva tolu ia a vai te fia mai mo ele tanto por clame lo of no le tanto Facebook page mo le tanto YouTube page 45 minutos per tenere tu live fitu ora tanto se antu il tanto por clame ia ole ola nga upu yo mamuanga ngana e usaunia matapi na el fionga ya tuipe Antonio siava ia ilunga tanto por clame le fiafi ma futu pelo ala le radio Samoa tansi lima i tolu amo o le tau una fa tava ni o isako mastatu maftanga se o le stemil pona nei ia o le was full 5 minute o te nele tu la efitu. Hey, hey! Oh!
E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga I funga o la au. A o le tangata, e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua I lona si o mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. Ta te inu I malie ai le malie. Se tasi le nei o mau e whaapea na mawai le upu lea. Whai mai na malanga so mua le malama I malie I le potopitonga mamali e toa matua masanga. Na whai lea I lona tua whawhine whai o tapusalaia na te maia pe mamaina lana awa. Na whapea o na whaia le teine. O na luai lea e tapusalaia le awa I le ipu. O na whai lea I se tasi o tau le lea malie. E alue momoli le awa I le maunta. O whaia I le potopitonga maso mua. Na asu atu nei le awa aso mua. Ai na iloa mai aso mua o le tama na aluatu ma le awa. O na itai lea. Ma le fia awa ua masalo salo nei. Ele I maia e tapusalaia lana awa. A o le tau lea. Ina o le a inu lana awa na whapea na upu. Se watainu I malie ai le malie. O upu e whaamantalai ni whaanoanoanga o na o se whaamoe na fatu I a taunu ulelei, ai te iane ua le taulau. I oe lausunga I le whaafengainga ma le kalesia. Sa nau lava e whaa e le tai, whaifo le vao a walo utou, whaamamalunga o le aso o le whanau. Sa nau I a tele ni mea ai panga. Wa tainu I malie ai le malie pe ona saafia so mua I a salaia. Ai manatu, o le a whaatele pea le atua se whaifua ua mawhai e a inga nei. Ta te inu I malie ai le malie. Ia, manuia lau whasaunga Samoa I le nei aso. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaunga ngana fitu aso le vai aso. Hello? Mom.
tele mana o lava e fa a pele pele o ene I e matanana e nana lava lo ua lofa ai fa a polonga o e pe e te ma sola sola e te fiurava e to mai le se file mu e te lua fea nai o te mana o tofo tofo o e fia ilo a mea nai e ilo no toe ne I e fa a tanga file mai ai o tonu o lo loto o le lio na fe ai o le fanga o le tama futanga na ona feo feo I lava ele itai tai yo se tai mi e sulu ina I se mama sunga se ilonga ha e pasi o la uso e na pe e te lava ono sai fa ato atano no fomoi ai ua mautino halo halo fai o ile o ti so a fa alisa o atu le alo famoni le a o te no foma o ele o sa o fia tama matu alo o fia manu malo ila o fa e te fulava e te fa ali wana olo u ata ata mo u pati pati wa tilenga o to fa ali libe a u ba ai atu e matangi tangi e te fulava e te to atuli ina ia su ia ia winga fa ali te to fa o ela u hani be e te lava tatari fa afita uli baby awe eika awanga yo fika ngalo lo fe fari lu mai ka te ma o ye e masangi ya sore apa ma sore hangi elinga o se fia e te mo ringi la langi o le mafu ang le nga o fari yo ko winga le anga te ma o ye e masangi ya so wai le masa awa afa I pui linga o se fukau sanga elikala I o ke fa au le ayo nganga o ma kiva kalia akele o kupe fia kalia le manguia kalia le mafapia au le o va ya ku a le ma e saumia beli lo mai mama te kolo le manguia e te fiulava e te fa ali wana olo u ata ata mo u pati pati wa tilenga o to fa ali libe a u ba ai atu e matangi tangi e te fiulava e te to atuli ina ia su ia winga fa ali te to fa o ela u hani be e te lava tatari fa afita uli Wow, yeah, we la wa mionga ya ai fai ya. Sa we foi para busu e fa wow de kilo de facia. We make that story more excuse for the pasia. Kile for fula kale ka mu besia. Ovolo ma so salo se ku ya lo inga fa para vale pe ya o inga ngi fai pe mo sasa. Kama fuka kai pe o la nga kai mo papa. E makinga ka isu nga ka se lo fai nga ka maka. Kile a pe singa ya makua ile o. Au ka like ka fali. Ai ese lo ko fa ma o ya o no wo. Yo! Sa o
pua ngero binga. Io e si fong malia al mai pa vianga ia tu vatasi al ele sunga ia DJ Dave. Per peso fengo ina Samoa November non-stop 2024. Io e fa vianga musica sui filo i tu vatasi. Ia ele sunga ia DJ Dave. Lo luas fulu iva minuto between ele July fitu. Samoa ia la tanga ia ole a tatu anga ia tu. Ia indisi fo io fa salonga fa pisi nisi. Ona tatu fo i melea ia awa fo i ole fa mana tuina. Ia o sui fumas whanau. Ia i le tātou poroklamni o le fiafi i o le tātou numera o iwa tolu fitu tāsi lima iwa tolu. A whai o lo o iesesi e te sila fia o le ale tau a inga. Ia po o nisi fo i o e maasani o wo mai maasani. Ia whafso ta i me le tātou numera pe a mai a tātou a vasalonga whapisi nisi ia ale ai. Ia o lofa nolu on le tātou Facebook page ma le tātou YouTube channel. Ia le live comment section. Le Radio Samoa po le tatu emaili fo i o le on air at radiosamoa.co.nz. Ia e te emaili mai e whamanatu i la soifua. Whamanungi atu i fo i la swhanau. Se ainga ia o mai se mai maasani. Mafutu mai pelo ala leo Radio Samoa sfuri mai tolu amor por klamni nei o la fiafi. Ia ma le tau o ne fa tau ala neo isa aku ma stats maptanga. Si au lia se temi le po anani. Whai mea alofa i a inga mawo i Samoa, e ala i whaatawina o se hotel ta alofa voucher. E mawhai o na whaonga ina mo aso ta ua whailonga ina. E pe o aso whanau, whai poiponga, pe whai malolonga mo ta whawhawa i whai ungo vai aso. Whaatau e oi New Zealand nei, ai piki elo a inga i Samoa. Tanga i ane i le pacific40.com/hotel. Ma whaatau nei loa. Pe vala au i le o lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. O lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. Awa ni emisi a whaasala laua tu sa o la Radio Samoa o le tamara sanga teto fitu ala balisi Pacific Sevens lua afe lo sumarwha
Mai le balai o le Manuka Rovers i Mangele i le aso tona i lua se furu tolo November. Tele au mai Samoa ma le Pasifika o le a waile nei fa moi moi. Ua mawhai ona au inatu ona o le langolango mai a company name. Moana Rentals, The Fono, Chimana Wholesale Orders, Pacifica Family Health Crew. Mana tua le Malisi Pacific 7 so le lua fe lusu farm. Aso tona i lua se furu tolo November i lunga le Facebook ma le YouTube ale Radio Samoa. Talofa Samoa, o Atishna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai e New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa i le o valu o tasi o no valu wha fitulua. Po le olua tasi o no valu fitulua tolu o. Sunga o whenga whakao e lo kawa le fōu maunga Max Ila. Se nga uka amilo i au kilani. Mo koe foi mai lava i o tara i le Tire World and Auto Limited. Lea ma o aiso skoi ngā meg ma pa uka avar. A ole me piko sidi. E ngā le lua li maka aladwa ia so le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te moa i ta avale ma pa utau ngō fie ia New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se tu ai ngā ta avale ma le telo isi au unanga. Warren of Fitness i le na ole se fulu tala pia i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walau lo le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. Lo soifua maloloina o lo i o lava a ao. Porkala me fauta soifua maloloina o le amatalia i le aso whao me i le valu i le whiawhisa ia pa ia le tula iwa i le bō. Awinatu ia te oe whalalonga masani a le Better Tribe Doctors ma le Better Tribe Community Trust fantasia ma le Radio Samoa. Radio Samoa. Taslima i watolu amo. Joe, ia lewa tolu minutu pe nele a for the fitu. Ia lewa tu mai nele vai ngala jan tupor klame o le afiafi o famunianga. Ia famana tuina fo ia so ifumans fanau ia o ainga o mai masani. Tolu fitu tasi lima i tolu fitu tasi lima i tolu le numero e te faso tai mai. Ia mone antuela fanga ia famunianga ia i ainga o mai masani. Aba no foile tato emaili o le on air at radiosamoa.co.nz. Ia po le tato comment section i lunga o Facebook live ma le tato YouTube live al Radio Samoa. Lau i se tato walau i lunga le leina talo fa le walau? Malo soi fua isa ako. Talo fa lava malo soi fu malangi matina. Mau never know. Yeah. Ia o le vanga de koe whanongo inga lau si ufonga. Ya, o a mai lau a fionga isa ako. Ia, e le mau a lava manuia a lau sunga tina. Ia, o le ai. Ioi. Tato ia. Wale anga por kalame wasui mea wale koe whanongo so o ai lua por kalame se umangua. Ia, o le na. O nai suinga nai lai tia ia e o le lava e langona pele. Ia, lofa malanga leo le li. Ia, mahalo lava whaftai tautu atuno. Ia e moli atua lo whaanga whaamanuianga le aswhanau o le tamau nei a inga ne lile o wa lele uta unu eti o le aso ne wa atua ia le whaasfo tolu o ntausanga ia wa lele ia whaftai le lo whamaleanga le o le liwa e au lia mai ne tausanga i tele ia whaafua loa lo so i fua le li ia maua lo malosi malo wola malo lo ina ia awarte nga ye mga ruenga tausinga o le hainga matu te alofa te atu fa manuia lo waso fa na ni aso ia o alofa anga na e watu i roto roa ia Veronica ia ai mai se au fa na ia e si de lo fa anga o nena le lunga telefoni o solo auta sadika ia alofa atu mo e isa ako manuia to tiu te o la Inea fiafi to faia so i fua ako. Whaafetai lava solo awa lofa tele atu mo ili tina amanu e tele nea fiafi. Ia wha so i fua ia. Ia ole na. Tato se antu i tato imeli. Whamaile imeli patarara. Ia ole tato imeli nei. This is the day the Lord has made. Happy first birthday to the heart of our family baby, Sifa Ngungutau. Io whawhetai lea tua o e au lia mai lo ulua I tausanga. We pray for many more birthdays like today. God bless you always, baby.
celebrate you later this week. Alofaanga le mavai mai lo papa peo ali'i nana sa especially Uncle and Auntie Mark and Flo. Ia ole na mole antolo faanga ia ile fine ia sifa ngungu tau. Ia ole na Samoa faatalo fatu i tanto lo faata smilungu tanto up your for linga ia va pe for email tanto YouTube channel. Iyo Nicola Ulu faata smina ia Sydney Australia. Ia o siali imali toa Sam Ripley. Ia faatasi mai longo tanto Facebook live apia fo imale sunga ia to anga sita fatalo fatu tina ia Pelenise o Sovandi Maria Lesina Tavae faatasi mai nai Sydney Australia mulianga tele le manga tele ngasolonga ia faatasi mai longo tanto Facebook live le nei fiafi welfare to taloli malole on sai malo fo ile tawantai ile nei fo ia solua. Ia, tali tono whai o ieni so tanto walau i lunga le tanto leina nea fiafi o le tanto se e atu i nisi o tanto whaasiri silanga whaapi sinisi o na tanto i fwoi mailea ia awa fwoi o community notices ia po whaasalanga lewa tono umene i le official radio Samoa tansi lima i vitolu amo lewa toi luas fulu tolu minute tala i tula e valu aune ingalu tane valu ia whaafonga mamai moa tuli tanto atunu uises whaifapopunga i le tanto po te klame le vau filifili i le po ananei. E maa futu mai pelo ala leo Radio Samoa tasi lima i vatolu a mo le po te klame nei ole a fiafi. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o manaonga, i o loa e whaatotonga ilo mauta, ini tau le lei, toi anangata, e mawai moenga ngao si tutono New Zealand, whaapea se tino fōa le potumalo lo, lau ai manofoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aveai, maisi. A whiu ane loa i le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road i Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni ovalu selau, lua lima whāwalu. Ovalu selau, lua lima whāwalu. Talofa Samoa, o Ateshna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa i le ovalu o tasi o novalu whawhitulua. Po le olua tasi o novalu fitulua tolu o. O esi la fia e iwa tesi ma le tolu wha miliona tā la le se leni a le UTOS ua toe whaasafua atu i ona sui whai unite i le lua o lua wha. Whai sau teo ngā tupe e teo wha whainga luenga ai lau se leni ina ia vave wha tau nuu se wha moe tā ua a lau ainga wha pe e ka le sia. Wha o ngā au nanga le ANZ po le talofa voucher, le M tā la, ma le My Cash e ala i le Click X. Wha afsota mai le ono valulima lua ono iwa wha iwa, le www.utos.ws, po le emaili o le info@utos.ws, po le Facebook, le UTOS, le whaaputu ngā tupe teo whaawhainga luenga o le mawaenga tausia Samoa, teo whaawhainga luenga e mātou lau seleni, ai sele e oe le manuia. E silia ma le se laufala o loa i Samoa e mawhai ona whaanga i le talofa voucher mo whaatanga alu a inga, e le atua lava se 5 minute lafu antuai mai New Zealand, Australia, Amerika, mai si antunu, ai tau nuu i telefoni maolo e whaanga le talofa voucher e whai e le whaatau. E mawhai fwoi ona tungi e tuai le cash power wha le pili o le vai isa o se taimi, angai loa i le www.pacific40.com e lafu ai se talofa voucher mo loa inga i Samoa. Mo nisi whaamtalanga walau mai le olua tasi o valu tolu, lua tolu, po le info@pacific40.com. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Radio Samoa, tasilima iwa kolu amo. Yo le tau tua whau alo la wala leo Radio Samoa tasi lima iwa tolu amo. Ia, lewa tanu mene inisio tanto whaasiri silanga mawhaalinga i le tanto official Radio Samoa. Tanto whaasiri silanga mo mole nei team No Excuse Zumba. Talofa Samoa.
Ia, manatua le tātou Zumba, le team No Excuse, i le asitofio na masani ai, i le OMAC Otara Music Arts Center, i le taulanga whaatau a Otara, i le awhaleono, i le awhiawhi. I le isi tongi le nei Zumba, susuma i tātou fia, ma whaamalo stino whaantasi, ia o wā le tātou soifua maloloina. Maua le tātou team No Excuse, i le toatusi, ono pāse lau Allender Crest, ina i Otara. Ea, o le vau whidiwhili male songa. Aone ingalo sa lo minga o le tusi o le songa whaatasi ai male lo minga o le vau whidiwhili. E mau i whalopenga o Samoa i sisifo, o tutuila mamanua, o nisi o mtala tu o Samoa, o alanga upu. Ia, o le matafa ioi ale matai i le whainga o whalavlave e pei o whaupoiponga, o maliu, o le seo singo ainga, ia o fisile whaingo paolo, o si I whaloalo, o whaalangingo I kale sia, ma le telo ngana o whalolonga, e na o le fitus fulu tāla le tau. Nā lo visa lava le Radio Samoa i le tolu pā, tolu ono Hobel Avenue I manukau e maua i le tātou tūsili nei. O nisi whamatalanga, wala au mai le lua ono lua tasi 5 I tolu, lua ono lua tasi 5 I tolu, pe tanga iane I le shop radiosamoa.co.nz ea e whaima yeisau oka. O suli mawhioi o le ainga sa se mua, ea vai ngalu I le pā. I le awa tele ma le whaaloalo e te tau wai, e talo atu I lo taupa ia ma le malu o le a whaia le fono o le tātou a inga I le aso. O se fulu ma le ono o le masina neo Novema lua whilua wha I le itu la e se fulu lua I le awauli. I le tuatusi Fitu Lincoln Road I Henderson. Talosanga atu e mana o mia lo tātou au wai whaatasi, ona o se mata upu taua e fia tala noa iai lo tātou a inga. Whaamole, whaapsotai mele numero o loa tasi, iwa o 5 ono mo nisi whaamtalanga. Whaafitai tele, sai nia le nei whaasirisilanga. Se mua momoe, se mua fatu. Tau sala mapu I whangalele e amatamaitai sa Monike. Samoa ele atunu upele wa tātou toa I tau nuu mai I le whaiunga o le nei tau sanga ma ua tātou iai foi taimi o aso fia ma le whainga mea lofa. O tūpatasi ai ele 4SJC 88 4 SJC valu ia mauso ma lisi whaapea le kaakia my group le tausala fundraiser mo le tātou whainga mea lofa o le nei tausanga o ta mamatina matutua I mapu I whangalele whaapea le ngaluenga at maitai sa Monike I Aukilani whaapea Samoa matonga. O le a whaataunu uina le nei whaamoemoe I le asfarai le nei, le aso se 15 o Novema I le itulai ono I le awhiawhi. E mawhai o na whaatino sau fōai I ofisa o le Pacific Easy I Otara, o Tahuhu, ia ma le taulanga whaatau I Mangele. E te tala fo I le avanoa e whaatino ai sau siva Samoa I le tātou tausala fundraiser I le whale Samoa I Mangele I le asfarai le nei. Whaafitai tele le lango Samoa ma whaamanuia tele le atua I lau fuai mo nisi whamatalanga pala au le Pacific Easy I le o varusalau o tasi o nono o varusalau o tasi o nono po o numera masani au kilani I le lua fitu ono iwa fitu wha po o le lua fitu ono iwa valu wha. Ea, le lei o nai tātou whasiri silanga nā lo tanu mene I le tātou fisa. Taimi nunga rawanti lo tō 15 minute tāle I tū la e valu. Le tātou anga ia tū nisi fo I whianga nai pesi sui whiwhiloi o nā tātou fo I mailea a wala matele a tātou po de klame o le vau whiwhili I le tāle valu o le po ana nei. Ia sunga ia hani, ia maritamaitai ia whiangai. O lea lea whiawhia tumo oe I le nea whiawhi mle peso whaingo ina tala na I mai alau sa. Awa tumai pelo ala leo Radio Samoa tasi 5 I tolu amo le po de klamni nei o lea whiawhi. City
Te musune I walo walo ia maita Ne I moa molulu peni uni pulu ata upu Talana I mai alo sa I lulu ma whare whaatau wa Leo se manuia ea Lea ne ua o me lea Na lolo lava se langona te te o isi o ainga O lau tali ele a whainga Ele taia I lava se suinga Masi whanau pele o le tofina wai o lima Wa pele lava o toia ita O te tausi whawina Te musune I walo walo ia maita Ne I moa molulu peni uni pulu ata upu Talana I mai alo sa I lulu ma whare whaatau wa Leo se manuia ea Lea ne ua o me lea No ua inga pele ua tonu lau fili filinga Ne I fati toto sepe au vale Malili e fati sisina Lo utau po fatau sala ua I foilinga Mapu maya ia ile na talanga Manui ala tama futanga Te musune I walo walo ia maita Ne I moa molulu peni uni pulu ata upu Talana I mai alo sa I lulu ma whare whaatau wa Leo se manuia ea Lea ne ua o me lea Te musune
got me singing la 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 ta ta la la la. Me singing ta la la ta ta la la la. Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. A umaloa ona piki tamati a onga ile asolua ma le asolulu o vai aso taitasi. Ona ki mai roa lea o lauleiti o Facebook po le YouTube ale Radio Samoa. Ile afa o le tolu ile polo kalame o le tuli matangau. Ea o ai whanau ile ngangana Samoa. Awane imisia ele whanau le polo kalame o le tuli matangau. Ma le whaletua ia Natasha o le saasia i asolua ma le asolulu o vai aso taitasi. Beta Drive Doctors i le taulanga whaatau i mangele, whaapea manrua, o le vaenga o so ngase pe amana o mia, e whaatino e fo i matuipui o le whana witi, o tuipui le COVID sfuluiva, mo i lātou e sfuluan tausanga malunga atu, whaapea matuipui o le flu, wala au telefoni, 255 iwa valu, mo so wanoe whaatino ai nei au nanga, o fisa fo mai i mangele i taftafane o le McDonald. Amanrewa e taftafane o le Faletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Awani ABC whaasala laua tu sa o la Radio Samoa o le tamara sanga teto fitu ale malisi Pacific Sevens lua afe lua sumar farm. Mai le balai o le Manuka Rovers i mangele i le aso tona i lua se furu tolu o Novema. Tele au mai Samoa ma le Pasifika o le a waile nei wha moi. Ua mawhai ona au inatu ona o le langolango mai a company name. Moana Rentals. The Fono, Chimana Wholesale Orders, Pacifica Family Health Crew. Mana tua le malisi Pacific Sevens o le lua fe Lusumar Farm. Aso tona i luas futolo Novema. I lunga le Facebook ma le YouTube ale Radio Samoa. O e si la fia me e whaatino e mawhaiona e umi aiso fale motu le lumanai. A whai fo i eiso fale motu, o e si la fia me whaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaonga aire equity o lo fale. A wane e misiere por kalame o le malu i fale. Ia fiafi o soruru taitasi le se fulu e te aile whaa. O le a e sila fia ai au wala e mawhai e ona e umia se fale motu le lumana ai, ma au wala e whaonga ai le equity o lo fale motu, e whaata wai se isi o fale, le pora kalame o le malu i fale, ia fiafi o aso rulo vai aso taitasi, se fulu e te aile whaa.
Hey, hey! O le tofa mamao ma le utanga o Samoa. O le vao filifili. O le ngasu e whainga tā o nā saina. O le ia I vivia e au ngata. O le fue lave lave e le whaingofie lona tala talaina. O le papa mausali ua uma o na mamanuina. O le nei polo kalame ua whaingoina o le vao filifili. O se wha manatu. O se fangufangu o anga nuu maanga I whanua. A wale fuanga lalovawa. A o si olo pito vaa le tanto polo kalame le au wha fongai. Ia mau le to vae. A wae tau fi ese le atunu. Ia manuia lau wha sausaunga I le nei po. Ia, le late time ilunga wati Samoa e lewa 2 minuti wa te enele I tula e valu o lewa tanto mai nei I le tatu por klame masani o le vau filifili ia e peo na masani ai ia sulua o vai asu taitasi ilunga le tatu por klame nei o le afiafi ia po le evening show alo ala leo o le radio Samoa tasi 5 I tolu mo fifi le ganga lo fa tasi mili tanto au va ia o le tatu por klame le vau filifili nei afiafi ia o le o te fa talo fatu I le nganga whaalo te le lava ia I le tō whai alof pō. Ia sunga te mama tua e vai pua, pe fwoi mana whitilenga ia tui pēa I le nei fwoi vanga na whiawhi malo lava lo nusai, malo fwoi le whamalo si mai I le tātu pōra klame o le vauwhirwhili I le nei a whiawhi. So I forma wia sa, malo mo le, kau kai o kako pō kalame. So I forma wia vai pua. Alo pa. Ia malo so I forma. Alo le, kade ba. Alo Michelle. Alo Michelle. Le o lava mai. Le o lava Michelle. Alo whaanga fo I ka ko uso, vai le wha fonga mai a. O ye se wha popo. A ingon. Ka lenga ia sia, ma sanga ri. Ia. O lo fo o le fio anga o se ao e. Ia. Ia kaimi alu koko e a fo ilele o alu koko fo ile fe makia ia se isi e. O mea malolosi e a fo mai fa pengai. Ia e moi fo o a fo ia o le ngai ngoai lava le lako. Le lako au kiki fo le o le kalapu o le sawai. Wa ele fa pe ia tu lo fo ile a le winga fo ile le tala o le ngana o le au malos. E a mata e pe e vale ai ia o le naturale o tanto fana o pivo o tanto. E a fua mai lava I se au pa au se fo ile po se tangata pito silina ai tutupu ai fo e se fo ilo la tutula mai e malolos. Ia sila vo kamal ngai o kulole kalenga il campo in se o il campo o to ino se ao kingo kele il campo kingo kele il campo la va ia ale o fa manu ia ina le tua ile masanga ia o le vinga le tua a caro fa kulos kalenga ia sia ya la fobia vai poai ya ma kamer ka ko pokala berge fiafi a popo kule sa mi berge fiafi pero el ka ko pokala man fa lor ya okay ngon hale ngang papai de tua mai lo so tua ma suma ko vola ye so I vai ma le ya pa wa wa ka ko nga de ma ka wa be ai vai ya ma le vai ya ya ole pa wa vi na le o to kala me ba
ia o mangaku a ka kede I te aku taurumanga o ka koko kalame ia ai ave ia lo leo pai masui ka koko kalame pa pedo e kwai da ngang pa lalo pa ponga anga ka koko ie pia e pa koko mangaku pa ka wa ar ka ko bango Rei danga e whainkala ko kapo inga. A inga makapau, ka pe pole maru paru polu. Pea mai se poi au au ngā lea tua. O ku masani dawa lea kimu a si se whaiwa kapo i. Pea whaiwa ho ia e mangu ia. A si poi se whaiwa e le kapo i. Pea ka pe ngā poi ngā e le mangu ia. Me lea e ave ailo leo e whapero i aku da ngānga whāloalo. Ma le nganga kumu fia fia. Kari kongo o kako lau kasia whakasi i le alupa malanga leo le atua. Pai au kako koe whenua ai ni koe fia fia nei e sonua. Ia awad pāwa winga o kako po kalami. E leo se ukenga la unga a ngā mako whapai aku loko pa ia maloko mbana. Ngi mako la aloa i ang whaidea malape o le mako ngā gwenga. Ia. Le oko pa ia ma oko sa ma oko pai ngā. Ia, kau paku ia kubua mpule. Ku au ma la kau ai mai kai marwa a fonki. La kou ki whawhai le inga o kou. Ia, kai ngang na koi le mamaru le au whai ngā ruenga le atua. Ia, olo iei lava e olo kausia lo kou pa ia ma lo kou manu. O ka kou whaase kouru le ringe fiapi. Ia mori aku le kanga whaakai karsia. Maua lo kou soifua ma so mako wola. Ia, whaawa wai ka kou po kalame nge fiapi. Ia. O le ka kou po kalame. Ia, o le wau whitipiri. A waku au mai, te didi whai ai lo kou whingam. Ia, whai le ngā mō ka kou. O le mea ka ua i le ka au. Ia iei se au ngā. Ia iei se au ngā mo e o le o pia baua so swang. Ia, mai se lava di whaafonga anga ngai alo mo. Yoko walo mai a kako whangau. Wa o whau ngei mō kai au. Ia, o waso la kou lu mga i muia. Ia, ngā ngā mako wha. Pai marua kwai kako mafukanga nge fiatu. Ia, ai alo maia. Kako ngā venga le a whauau. Ia, te o ai le iunga. Ia, o le mako whapai aku rea ma le ngā whaalo e muia lau whasoa Samoa. Ia, muia po i le po kalame whaatai. Alo, alo, skalai. Alo, skalai. Ia. Ali, o le ale kongori. E whaisika ko kalangoanga pe ka ko malolo ia. Nei la, lava kupo inga e amakabea mai ia. O ia, ia. Lo ia ele. Le fesidi. Lo o pai mai pea ia kia. E wha mole mole ka po kalame. E le o mau kongu whakali. I le alanga uku le po pea kongu sa. Pai se a koe le muu e mongi lava poi ke do ka mama ki ngā. Pa o lo o kufesidi pea pe me whai o ngā mau aku o sanga la kou ai o le wha ponga mai ka po kalame po uma po uma. O le alanga uku le wha pea. Kongi pā kau le ave. O le ale mea kau le ave. Pero mea ngā le confuse ai ma whau waka. Po pea konga whao ngā e, po whawina e le uku ave. Kongi pā kau le ave. Ia, pe mai le kau pe tikaka. Ma aia pe anga wha pea kongi pā kau le au.
wa fo o le ulu lai mau le au o longa au lai mau ia a le fai mai kongi pa kau le au o lo fia maua lai ko kele se so so ko fe min ye le upu au wa kele le winga le upu au fal au ia ai pe fa pe na se le ngonga fo le mai ka ko mai fu se ko fai ainga ma le ka ko fa so ka ko ku fai e mai fo le vai le le o ke fia ye ka ka se si di mai o le avanga ka ko pokala ka ko ke fa so ga i fo ngale la ngai mau e se le ia kele fo o sulu mo wai fi mo ko le kasi de ka u fia kele ia le tu e fa lo mo ka ko pokala ngo la mo wai le ke so mi ala ko e ia la nga upu e ko du e au nga kasi de me kasi o su a ma o ki do ia o la nga upu le fa pea wa o longo i puloku le mapu kai pe o ngai ma fu mai ai si ala ngau o longo i puloku le mapu kai o sa wai le malesi ala ngau o le la au e ku ai o ia o le la au e ku ai o ia ko sa wai ku o malesi ala ngau o ngase koa ai o la fu pe e kasi le mangaba nga whanga mai ia la ngau pu ia le au o le au pu pe o lau kilo nga iai ia le pe o le nga mai iai pa soa mai tau lua fin ngalo ma mai posko whaele lau whafong pe e kasi le main point ma fua e o nga maua isi ala nga upu ia pe o le main point o longo i puloku ma pukai a makaronga kupu mai i mga plan me kau mo pai de me le wo pe me wo longo wo le wo kela ka malo le i pulo o solo mal mga o le la au wo ku ai o ia le la wa maka nga fu le me e kau mo po ia pa fi kau di de ku pai pulo o nga lo le fu nga o ka pen ya a ka pen aku ai o le me le wa nga se ko ai o la fu o nga maua mai e lole ma upu i e konu. Ko fi, ko fa, ko fau. Upu langa e konu, o le maua mai e po i dwaenga le, ko fi, ko fa, ko fau. Ia pe o le, lau wha makali a kunga ngao, o la ule su o sunga. Pe a po o ngau pe aku kui pe ama o le po. Nga uma o po kala me po le solulu, malama kai au, ko kilo. Ka penga mo le si vaya. E alu vai aso le malolo. Na ka ke muki e vaku me fa le kongo le fa kongo le tunu. Ia Malaysia au po ia le ka pole ai. O le fuai ke lulu e ko se. A o le se de la fa nga. A fa ia ke fa be fa pala. Ia e fa penga fo ma le fa la fa nga fa be pala. A fa be carpelo. Ia a o le a fa nga ia o le foi la fa nga pe lo. Pe va nga ia ka ke pa kaula ia. Molu manga. Ya ga baku fa pera ka ko fa so ya ai la fa ku ya o dua o inga o lo mau ka pu o inga wa ka ko po kala ya o fa po ga le fu ya mu ya fa so po ma o sea alo va so wo alo le o mai go yu pu ia le kumaro la la ka wo ia le o le sia
o e va venga mau al kat anga me kau fale alupo ya ole upule ole ya le bon ka fa lo le upu pe nga kala I ko inga ko kong pa kau le a ya man ko ho ke le upu vai puama pu te ai pe wa o keling ka kipi vai aner fa fonga mai le le ke leo le upu wa pe le upu sa mai le me fo ma ave ave lu ai pe ai kau ye so la ngonga e le ber nga e le kala le le ko ale paka e le le mo le manga ko e pe sa e pe sa mai le ma ave ave ai o fa o va ese le o le fa ngale au le fa ngale ma ave ave ai fa ngale upu ave la winga kai pusa kongi pa kau le ave la winga la ka ko se si va kongi le pa kau ma ave ave wa le o le menga le so le upu le o le ma ave ave o le ulu fo le ia kai lo fa so mai le tu no wa le ko fesili mai fo ia manu le ko I ai na ngai fo ia pa tu manatu maka ko fa so ai le wa ia pe fo le upu le o ka ko ngoi le kofi ko fa o sa o upu o le kofi ma o le kofi a le ngana fa tu la fa le pe al mele au mai ava ku o le au mai ava au ka ko fa le upu le ma fo nga suya ile ngana le ma pe e la le mele o pe o ave fa pe nga kofi ko fa ia upu ia o isi upu ia e ku pe kala me vo ko fa ko ia ku pe e fo nga ia upu e fia ba kuruma se is kai ia fo le o mai fa tu mana tu fo ka ko fa so ai vai nga le na ngai pe ia ku sa fo pe mang ko ku pe ale ko nga e u ko ngia ia ai le kala le ngai ngoa ia piko ia pe pe mo mai e le mana ia te au le la nga mai le tala fa au telefono o matamata la kai mai le kama fo ile o pipi e kala ile ulu nga kongi pa kaula me nga mawai manga ia fo ia ole nga fo ia kama kwa ole manga ia la maka ona o le patana o mai le tala wala nga ole me nga kupu ia le pata ia paka ia ole me wala nga lai o kakalia ole upu ia manga ia o se mea ua kau kongu ma se wha moe ua kau nuu le leilo nga kau nuunga e kusa o le mea sa wha moe e tupu ma ua tupu o le winga nga o le ua kongi pā kau le ave e le tāua lai al te au kele le po le ave po le au a wā le mea tas o ka kou a ka kou o kongi ia o ka kou o a ia le mea o le au ngakaya e lungo le upu isi kaimi o nga whailole I maa se I kulo. Ia a whapela nga whai eise kauwang. Ia a whai a wakau le maa ave a lui fo ilalo. O le ngala. Eo e. A whai fo e luku kaua I le au o le ulu a lui fo ilalo. Ia a o le winga le upu ia. O se wha moe ua taunu tonu a e tusa o le wha moe na atofa ina. Ma le taunu unga na mana o mia. O le mena ta ua tonu pāntau lea. Pe o le winga ngai kāua ia kia o le upu. O upu ia na au mai e tolu. Ia o upu ua fo I ua pālongo so o ia I ai tāua ia le mai ngai e vai pua e sao. Wa ele le ia le whai māsi asi I mea nei isi teimi. Langa ia ilo ne tāua. O le au mai e vai pua I le nganga fo ilele. O upu e o whaatasi. Pe ia I le so tanga o le mea na tupu. O le afo ilele o le mapu e antai I le niu. Ia, se tulou le suafa ma onga o le kalanga. A whaapea o le mapu e le na longo I tulotu. E vai le mangai o le.
o le mea lea te tuli tua. E pei fo ila o le po le sa o le upu o le ave, po le maave ave, po le au. E fa pena fo I upu ia. O le ngangana fa fale upolu. O le ngangana e longo le leia I longo momolinga. O le mea ngai. E le suia e fale upolu le ai e fetu na I le ngangana. O upu. Ina ia mana ia lo na momolinga. Ia. Ai le ale manga ia o lea momolinga. Ai fa makala mai. Ia ua u I lunga le o isinga fa salanga ngafai. O ngā e lea ia o fea se mea ua whapea. Ai o le mapuea. Ai vai lale a mainga wha manga I o le upu. Ua longo I pulotu le maputai. Ia ka kounga I e malamalama I le kala le lei. Lea ua ka kou laka I le vai kausanga vo I o popo ngā ma le maliu o lo ka kuali. E masangi o ngā apalai ai le filosofia pa Samoa. Filosofia le mau mai le fia o ngā siau. O longo I puloku le mapuka. E o foi la o le la au e ku, o le ae foi le upu. O se la au e ku ae o ia. Ia wa o I nganga lai loanga ka penga la au le kaua. Tusa wa ka penga loa ku ulo I lalo. E iei le. O ke le loa I ai ma te manatu e whaasa o mai e seisi o le fia. O alu iei o sa mako ngalu lu e ili. Le tapenanga ma le whaale o mea fo I ngā fia o le ofa. I kokongo le fia anga le ofa le alu. Po makonga ngalu e le. Nga makua le mawhai, nga makua kangu mia le fia. Nga maku koe o le e kau whaise ngai. E la le to ina na whaamutala. E sika mai moko. E kukua I ala la au ia I kupou. Pa mai e whape ngā le ngā taulo le wa kāle la au pa u o le koa. Pa u ai mala maku le kai au le a kofi ia. Le a kofi le la au e whai e la au le kaua. Ka pengai le kaua. O so solo wa kangu mui le pule. Ngā e whape mawaile upu ua ngase toa. Ai ola pule. Onga ua so o umai le pule me le fingo kapele o le pule ia. Ia le kingo le la au. Ia pei o se isi le nā mau. O se isi na o le maule na se isi to ina na whaamutala wa. Ka whewhe pe anga ka koe alu I ngā kaimi nge. E makua mawhakia ngai ko inga pale alupo ia ka wheseri ma me whai. A ele I ango I ailo ka mawhau whau ngā kai. Ngā leo ai whaile ngā ruenga sa iei. A ele ngā lai kiki anga I mea ngā ka whesiri siri a iei ngā ua. Ngā ua kau le lei a vo I le kalakala ngoa mga I ko inga ngā ka whesiri lo le ia. Ia o kama vo. E ke whai aku ai pi e ko e fo I se kaimi ma wha whewhe mai ka ika. Ua ke whesiri so. Ia vai aku ngā ngei ua kolo mai. Ia e whape ngā ia ngā tangata. Maani e. Ai ole sokanga ia upu ia I lau pai ka waku ia te lola pa so mi pela tunu o ngai I meia na o au mai ta pena o mea masani o leo langa fa Samoa o leo langa fa tamai tai palu aba e ia la ofisiri le ia I pa tupu manatu e fa fia o nao le pengo le aba matale fa e fa tolu pe au I se I makule le se I mamale le pe o kusale pe lua pe fa pe lima ngā o le fa o le atonu le ia le whainga ngā luenga le o le palunga o le ava ia e whaafia o nā o le pengu mata le whau ia o longa lua o au mta upale le ngā luenga tautua I e so uma ngā o mai ka winga I le tani ngā malo lea e leo se te mua mua le ngō ba iai ai o ke kaule ba ia ai ke ua ba ia ku pe I ua sau te le lunga I te mi le salo ai o na o te mi o malo ma malu nga luenga po ile le kau ku aba wa waku asu mua le swa aba ai pi fo ile le fa pisi I longa kau au ia be fa pisi ya kuanga I nga luenga le mang ele lope tutusa la wa ai man sila ia ia nisi sa o wa ia na se mea whaanga I whanua, po se vaenga o le anga nuu o le al tautu aba, ngā luenga wha tautu aba. Ia, o tasi nam tau.
O le lona tolu la mulimu. O le moto mamalu o le ava. O fea, le atonu le vaenga e mamalu ai le moto o le ava. Wa le uke iloa o le moto mamalu ma le moto fua. O le moto le mamalu na. A o le ale mafu anga e mamalu ai le moto o le ava. Ava pe o le ipumua o le tupu o le atua o le nuu. A moto la i se isi o le ale winga e tutusa le a fo ile le ava mua le mamalu o le ava mua ma le mamalu o le moto ina o le ava. Ia pe o nai manatu fo ia fa tupu manatu awa o me ia tupu ia so uma le ngā luenga fa tautua. Ngā luenga fa le au manga ma le ava. Ia ai ele se ai fo ia tanto le loloto ia o le anga nuu e pe o na au mai fo ia le fina ngalo le tuma e se le tāua mo le te langona fo e mo ia onai mei e tāua ia le fesili mai o tupulanga ala fo ia mau tali atu ia ma maua ni fina ngalo le vai ia e pe onai e nga ia langa upu kolu alanga la malemo kele ai wala va ia mea mantu ila upito e a fo ia e fa soa ma ia le tanto por kalame ia ma le atunu fo ia e mluia le pasau ngol ne fiaf alo o le soi vai na tāua pe nei tāua tui pe o le e mo ia le usi le fia le tunu le taimi a mankai o fai ngā lua ngā le tau sala kasi po ngā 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 ua o le ale kaimi sa ale kaimi a mankai wai kasi ngā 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 ua sao kilo fo ia mesol malanga lea i anga o kele o mala malama kele o ke ngofo foi mo foro ma fo fau wai o kele i loa pe ngā kupu se me fa pele ava fatu ko Samoa i se me fa pe ia kairo wai le ai mau se foi le tunu ma tau fi se le tunu ai o le moto le am e ielo quel comunga e ka ua kele e ielo quel comunga e koi kiki aku kusa ma le ipumua pe a ave le moko le ava i se kamali i o le nu ma kas foi le vai ka ua pe ngai ka ua kui pe ia wa o ka ko mala mala poi wa ese tu manga i fanua tu no nu mala pa ia ia e moko ile ia pelang ka ko kilo wa le pe o le ava sa moko e pani ia kele foi kio kele foi kio ai le mana tu le kele o le tu no ese el ka ua el moko le ava mal ai i lo ulea kilo ma lo ulea ma po pau wai o kongo ngu mana panga e moko ai le ka ua seri ka ua lu ya mangai se ka upu le o mai ka ko ke fa so ai ne fiaf ya le ho fo le fa lai ka ko ka mama ko i me ka fo le lupo ese el mangai e ho e fa ma ai se ava ko pe ngai o puianga sa ungi e a popol ka ko poka la me vai puama na kuite ole upu le ole o ke kai al kurvao o te tai al turvao ole upu le ai la kilo ya i male mau e fa pe ole winga ole upu kurvao ole sau fo ile le po su ile le e kai au e ko ai lunga mo meo o la ola au le po e ma ko lunga e malama kai au e aka ko wo nga lu ka ko ke o ku man ko foi o so ia ile ngi wala nga we pe o wala bo i ka ba re so ngi pe kasi asin kama ia wala bo ile ai ku mu la wa o i e o la ia ka fa pe e ka ke o ale ma manga o susuru ka i e fa fo mo ile e pe la o le o le sau ko ile o i lunga la o la au le lai e fa kauiskanga ka foi le ala usua i kai au po i le fa makua o ia la nga ole asa inga nga su o ia nga mua
E wa ku iskanga kai o ngalo we le su wala mo e nga kala mo ah Kala. ai aba ese su le pela ole upule o ku ba ole sau lan ngai lungo le e o ke ngofo lama ma fa ka u le upule i se upu ko mua ho le le kai au e fa o ngai ku la pa le ho ile ku ba o ingon kai au fa pe ole a o mo o i ba ma o fa ku lo wa ku pa i mo manu le so e la ole winga le ole upule o ku ba ole sau ko ile kai au ole isi upule ngo ki kilo ye ole ole ua pā mai papaofo ua pā mai papaofo o le winga o le upu o le papaofo o le papa hoi lea ngai ele lupe a le sa kuko ele lupe o le kama o la whai ia o le ho kako ua o wa o mea kau lea la kau o le hu kako kako ua le e whapea le mauma le ka ofi e whapea e fofongi a le papa lea i le vainga le tunu e la e mwhaila o ngā whapea. Se ua pā mai papaofo le maka ngō whio ringa i aso. E pe o le upo e whai le lupe a la whiari. Ia pe o pau ia ngai upo e au popo i le kako saungi nginga ringa i a fiafi. Ai a maua hoskani. Ia mwhai fwoi anga koe au mai fwoi ngisi upo i lau ko whanu. Kua kui pēa i whapea fwoi koe inga makua. Ai pe ua lava ngai ia upo e aso mai ile upo o pun kala ga ko lainga o manga ia ngai me ia o famgani mai o ma ko ia mai kwa ia mo ia kala ia mai kwa mo ia fo e ka ko ke o fo e sa mi ungi ngai be ia ka tu sa mi ungi a mar ko mo le usi nga va pe ka ko ki sa mi ungi e fa ingi me kala pe telo vai anga fa fonga mai le tu nga o me ia o nga ma ka ua e mai so ko pulanga la va o vai kai mi ngai o le kele o kupulanga la vao o mia swafa makai o ai e la o kupulanga le la ko ke e makai ko o kupulanga foi le i la o kilo ma la va ai la ko po kala me pe o la ko ie le e fa longo ma fa fonga ko po kala me o ngai kamam ki nga makua ia wa le kusa pe o so ia vai kwa wala lava lea vai su fa so i lungo le kio ia so ia ele ka ko kiri te ro i lungo ngi me o apio fori e anga ole le kio sa fa so ai ka mama ko ki nga ma ku a vai ka ni ia o ka le inga ka mama ko ki nga ma ku wa lau kiri ro fa nga ngi kin ko lo ti ko e o fo le kio ka o nga vili a le kelo ko puranga io la uvi le maka mai ka fa fio le il ka por kala mele ia mal fa lo non ia fa sol le fia fa con mai le tu Okay. Malo kalairo o malo foi ku pe ma ia le ka pena ma le fia e se ro ki fia fa long ku va ngai o kalai ko ia ku pe ia pa pe lo kalai ngalo mo i le ia le lo kalai ngai fa mai ni por ku pulanga ka si de au ngai le ke le fa ia so uma o ka mai ki foi ngai awa makai mo cha mo makai e fa longo lai ka ko po kalam ongo ngavi di mai le fa mo le vai po ape mo so wa ngo ka ke so mai so fa le la ya onga machalo po o ko ye ku pulang kalbo ye ke pa ya le bele o ka un pai po le e fa si fa ka inga fo ngal ya a fa ya kula ya fo le e ku bu ko fa me se vai po amari Pai se pepa nga mai de ke ave so ki de mo pa matan mai fa matan ya pera le mena le ke fi ai ke de mo ai per o malo si ya so ai pele foi mal si spengi mo ai ri ku pe amaro po
Yeah. Langa le le ma de lo foka. Yeah, ciao la. Ese ma ngayon. Ya, esa ya de foka le alo faku, alo foban. Ah. Ya, Ali. pe ole ba ga ya ga le, ole ba ga le ko kala ye lo. Ole upu le ga. Alo. Kala ye lo. Ole fa lo upu bu alo po. Ole ya, dice que kiki lo pule. O que caía el tuvao. Tuvao. Escucha, ya. Bachalo ka ke ba pa ka si po ile ba ga le. Le o wa o kasi au ai upu fa ga fa la u. Ila ga por saga ho ile pe abaka se la u. O ke bua i kai era ku vao ba o a sale ga su ka ya. Ke se le ya o ka ka le ba be u ba be a do ga lu. O ya ga bo bua su. A ba ke ala se kimu. Ah. Se kimu i ala le po a ro ku ka ya lu e ga lu. O ya ga bo bua su ba. Ai a fai fo e kimu ai ba lu si sa u po. E ba kwa su wa fo. Ya pe o ku fa poi ne bo ya. A poi a bakalau. Ya, pe fa pegare wita bo de ya la kalaika. Ya, kuri si pu ase ni skai. Ole pu la. Ya. Kala ya ku pe a. Pe a la fa le pu bo. Ya, ole palung ole aba. Ya, ba ole aba. Ba ya kele ba ka le. Kasi ya be kaun ka ko wo ya. Ali. Ngal wer ngal au le au ka ku. Ya. Ba se ngal wer ngal ba ka ko. Ya man ngal wer ngal au mang. Ole pu mo ni ya lo pu pomba. Ma ku pea o solo il faluke. Ali. O ese de mea le we ai da ku ba ka ni. O le ko mo le mea sa wa ya so. Ila ba ai ai me sa ka ola ma ka ba ai. Ke yo ko ngo ma du e pare ula. Ya me ai o me ai. Pa mai le ma ko inga. E fa ko lu nga o le fu. O le a ko le. Fau. Le fau. Fa ko lu nga o le fau. Pogi lo ku fau ka e ka fau. E fa ko lu ho ga ka fau. Ali. Pa mai ko e kasi kam kau dua langa vale. Ko lu le ko lu kam kau. Pa la po ko ku ba lu ma fau. O me nga ka fa longa e ho ka ai ka i ma ko ya a o ko ingo o le au mang. Ma le fai ngol ava ma le kau sala. Ia fai ngol. A la ku la le kau ku le abu. E le usa o mai longa pa ku e lumba kanga. E fa ka fo le ngale. O nga le mafu a fa me ko inga. Ka wasu le ava e dunga se kilo mai ko inga. Po ko o le ava. Po o sua vai. O le winga nga. E le fa pe mo kwa si i dunga le i puavu. Ia o dunga i long kubwa. Le i fa afa i dunga yonga pori. Nga si i a dunga ko sailan. Pe fa kolu anga asu aspoile la. Ia ek fa roko afa pe bai ko inga. Nga u mangai. Nga wale. Ia fa ai me ko inga ko. Ia koe whaapea ia koe abe engi pu vai se dua po skot. Ia pēr memang ka ai kai ai. A aso nge, ia koe pēa malo fōkau kala mat whaloa. Ia. Ua pūle ale te kafugeie de lao longa wa. Koe ka kenen ka ko whaia. Pē se sere mea ngā. Ia ala whai mai. Ia fu au mea ngā ke alu ai whai kongu. Pēi o le mea ngā wa iei ka ko. Ka kau ke kau piu kau wa ya ku se me le ma se me nga ta wa da mu ya le ka ko wa le pu ngal wa sui fai ma ya ai ku ba pa vai ya we ona u cho ya ku ga vai ga ya kala ka ko e ba e ke kala ba ko pa da tu alo o ke le vai de aba le ta kala ya i balo ya dala o le bo ga so ba ga ku no vai tu vai pua wa lua tu le tau tu ava asu mo le
le sua ava vo le fa su ai longa kau o nga fo asu lole I lunga ponga le ole e sui le ava o nga fo a fai lole ole ia e fo le be la wa oh ia kwa I fo wa be first time de pa lo wa si be pa pe ia ai ta ua fo I a tonu fa so mai nisi fo I ole tunu ia ona I loi fo I le se a fai nga fio anga ia awa de pe ya ko fa ko de kala de de mo no le pa go ku po le mali ko le ye uma ia ke au le kala anga o fai no le ava ma le asunga le ava me uma wa le nga ye le fesini nga va ko le o yo le siko kala me le sile kio o mai pe ko fia ia kula fale mo ko au kapa o mali ko pe a fai le mo fa ku ia pe be le ngo e ko kala me ngo fa ngo de ye I e ko lu sku e lu sku le siku lu sku le siku e lu sku ku sa ma le siku ai lu sku au mkangi le siku ia a le ko lu sku kai fa sku e ko fu ma usu yo e ma lia ia fa kala ma fa mo ava fa ele ai ma se si ai mo mo ko ia ai ave fa se fulu le pu e as fa fulu ka ko ba fa kali ka kala mo to ba du bor ko inga ma le si ko wa ya ri o sa kas ko cha ko lo ko lu e lo a ko fulu ia wa ala ga lo ia ka ba si ga e pa la le ko ai le ko ava ko e ba ga ia o fa kala ko ia me o bai ba ia chalo ai lo ko ba wa ia pero le ko fai ka ba foi le sa wa le no fa lo ko la ka ba le ko so dia se si de ba va ga le fai o be u ba wa lu bar ko I ga le be a le ga lu le ba wa ka ba le u ba li ko ge bori le ko ba e I pa pa ya pa wa le be u ba fa sa fa ba li ko a pa ia ba malu pe ma ye ba va le ngal u ma bar ko I ga le a kupu sa pa ele sa bole ku fa bala ko ya pero el bega la ele y ya di papa e de ga ko I ga yo o kari ko wai el baba e ga ya a to kala ka ko le ngai sako a po bai le tru Ia, lelei, Samoa, tu telefoni tolu fitu tasi lima iwa tolu fitu tasi lima iwa tolu, a whai olo o alala ma e mafuta mai whafa mai New Zealand, ia uneng alon whau papu tātou area code o iwa tolu fitu tasi lima iwa tolu, ma tala le tātou laina mo le tātou atunu, a wafu ili whaasua, i mas whawhaalinga manatu, I lunga le tātou pora klamni o le vau fili. mana ia le ale vo le fina ngalo vai pu asa paso ai tulanga ole le ava fa tupu ia male ma vai nga fo ina fai ele ia el ko inga e winga I le vai ana ia vai o te loe muri mai ia mali e tonta vita pe o le temi le tala le pe ava I pua ia o saonga le ia ia Ia, le wii le tātou walau. Ia. Mon mole ia, lelei, talo fol walau. Tarofa. Alo, se fua. Ya, se fua manuia I kakapoklame nge fiafi. Ya. Alo lamari. Au kaka kara foi ua maanga ia foi wharangolongo. Ia, e kele ia maisi ore ke roa a kako karangoa a mako se vai hoi masi I le kilo o kako mukara ia ngara whao manga kako poklame nge po.
ia ala wa ku pe nga ngai me ia o ava le nga tra ia ku pe ia sa o le fina ngaro vai pua ia ele o u no wola ka kua mo kango palu le ava i nga ia o nga runga fa tau sara nga ia o nga rua o nga runga fa ia mana ia o alo o tamari kama ali ia ai sa wo o palu ava ke mi ngo ko le ai pe a wala ku ele ai se siga ke palu le ava ali o le kan ko ngua o le kaimi a le wa makarola wa ia o le a lusi maria le ia o le kaimi longa a makaronga sui le ava makaronga ronga kausala ali alwai taimingi ia o isia ava ua palu i kua i le paero ngā wakure sa ai ka ngoa ia ali wakure o le fau pei o ngā ngā o mea i wa ngari ai le ia kongua ai le mamatu ali ia o le whaakingonga ngā rue ngai lo uroa. E whaakoru ngā o le whau. Mali. Whaakoru ngā whaakaamiro le soronga runga o le auguko le kāngoa e le tausala. Mali. Ia e whaakoru ngā solo runga o le kāngoa i ngā ua uma o ngā kakau whaakoru le whau. Mali. Le umaro ngā au le o nga sisi rore i runga le whau e mimiro whaakoru. O nga solo whaakoru rorea kongi ro i kua i le kā whau. Nāli. Au rea sa me kua kā whau. E whaakoru a hoi lang whaakingo umar ngā runga ngā tausara. E whaakoru hoi o nga whaai le limo le tau rea le kā ngā whau. Masau mo mori mai runga le o le limo le tausara le kua kai kua runga lima. Ole ava lenga whapea wa asu le ava ai whaasusu ava wa ai me whapenga. Te rako lea asu le ava nga asu le pei whapisi runga kaurunga whali. Ia. Ele haise anga nuu whapenga i lo uroa. Ia. Ele haise anga nuu whapenga. Pauare o me ole roa kore o le kauku. Ia. Whaakafarelei asu le awa ma asu runga ma sairalo, asu le ipu o ka kūrore am whaakari whaalongo le te tautua ai Tufa. Ia, o ngā kūrore i mu whaasa o runga i whaafea ngai rei mo ngā maka. Ia maanu rola i e mamori le ipu. Ia. O rea fwoi le si mea, o le vaenga foi le lai ona mamalu le motoina o le ama po pe tutusa ma le mamalu o le ipumua. O sio mākou Ia. Reanga o sio mākou ia o rai eil ka mālo le reanga whai eil mā vaenga. Ia. O le pe o le mā vaenga whoniki ia ko le fua. Ia. Ali. Ele tasira se swafa tole foi kongol makongu. Ia, o lua kongol. Awa pera ko a kolu swafa. Ele asua uma ava kole moko ile kole foi li swafa. O isi swafa tole. E ingu ile vai ava ile ngwai. Ia. E ia le ngwa maroa ia sa o le nguu fa solo ia un fa ingoro yo leisi ile ngwai ale tole forma tua le sa fa inga o no fo ye to o ia nga ale fa le moko ye ava ali o nga le to no fo ma sa o le kainga le a rospo te kai kusare le mamalu ma le tāua o le ipu bua i le sao po le i tāua e koi kia kusare le fo i male kanga kakaua le moko i le ava. Mali. Awa iei ava uka kua ai fo i ai. Ia peo popo konga whangare ma e kāre sia o ngā fo i ska kama moko le ava i le whare tua fai si au. Ia.
Ia kairo I o kanga iai. Ai ei ava penga pe o kawa ai ho iai. Ia ai po se whaia ia pe o ngā ua ai ro ka ko unga ia e ka ua le moko le awa I seari I tā ua. Mai se ala tu o le ua awi iai ma vaenga pe o ma vaenga ia fontitu. Nā di. Ia, o le kele o isi mea pe o ngai ara ngā upu ia ngā au mai. Ia, ngā sa o le leifo I le ma ngai ia wha manga minga fo I e tui pe ore pe ia maro sport media I le kongi pātau le awe. O le whainga le ara ngā upurako ai pe e le ase se ngā o le pāka kongi kau le awe ma le mea ngare o le maa awe ale sa o ngā o le e kaunga ka. Wara ngā o le uru ia ngā fo I mo sa o iare ngō o le fio anga fo I le tuo o rua. Ia o le kare umiri ala ma I mangingo ho le kara o lai fo ono whare fo I kere o fina ngalo. Ai o le kara sao ia. E le I kau I se au ngā kau I le awe. Ia o le ma awe. Ia pe tau fo I rai le au. Ia ngā kau o le au le pi I le awe I ma awe. I le winga I whau inga ingara. Ma le whakau inga whau ngā ina. O le mea si nganga ka ua inga ia sao le taimi e whao ngā ai le whao inga inga o. Aware whaiar mea hoa ngare o koi kiki aru a awha ia fia whai au kai mai ia. Wa kongi pākau le ame wa aru le aso kako ngofo wa penge. Ia kongi pātau le ame ia wa kau kongu le wha moe o le aso wa tau nuu man manguia o ngā o le anga le rei o le atua ma le a. Me usa kai a i kere ma a sa ngai ngau tupo le aturu a. Ia, pe wala ia ngā me ke o ka whao umar kaimi mara ngang whāraro e māre. Malo, tai no whāroa pātamali. Te prote, oile sa ngoha mori. Ia, o le au pepe. Malo so I fua le au pepe. Ia. Kai whāroa ni aso. Tai. Aga, ko o mangingo. Ka basa sa en lag. Ia, o leo I ini so tātou walau lunga leina wha mole lava alof pō. Ia, na karo whai palau. Ia, nā roso I fua. Fua mungia. Oi swafa wa mori. O, ne tito. Ka teki mongi. E ne tito. Alo va pentito. Alo. Wa mungia. Siava. Alo. Alo. O, ia ngangi fo I dei. Na po inga ko inga mkua. Ma loa soi fua. Ma role. Alo. Po I pokalanga nge siasi. Alo. Onga mke o ore ko tau mai o kia kura o TV hoi ko pokala. O rea rengo maua kole o le whaasoa le de apa. Ia. E singa o kama I whaasoa sa o whaia mar Facebook sa o ka ua linea lea o le. Ia. Tau le pisa ia mo le ka ua le ava ngam koe o whaasoa. Ia. O ka ua linea lea o le asu o te mire asu ai. O le a kai le ava. Ai ki fu. Ia. O kongu o le maukare whai ia po whare. Me peo I loka kau I loa o peo wawe o se I le nganga pile o le alo I kongu o le a. Le kani o le sauminga wa o I loka kongunga o le. O le kongu ia Samoa o le sauminga mnaru. Ka po inga lea Samoa lo ia so ia. Ai pe ko o mari e tau me isi ko langa le o le ko ku le wa ku asu ai asu o le lunga e pe o si kali me ia o fa o ko e yo ko ni to me mongi me ma to ko le le asu a ki su ora ka ile pu le o ai lava le e ko ke mo e asu ko ka o le wa alu ki su ko alu ya ve ai ro ko nga te o ava fa pu e fai fa foi kai fa foi malai e fai en mero ki su
ai ko ko ai o mau ka sa fa inga ho ile ai ko ngor fa ele me fai mo so nga ma ka ri hoi e ala unga alanga ka ren pa mai ya fa ku lo ko pa ya se ku la se so lo ko lo langa fo ia sa o le lo fi sa o le ala le ka o le lo fi sa mo sa e pa mo la nga ka le la le inga ia se pa ngo ia ku lo ko pa ia se ku la se so lo ko lo ala ku nga ka e ka nga sa vari ma fa ke i ngo i kurang ho tema an mero mai ka mi yo ka alo ma ho ile ole ngaka ho ile le wo ki su o mo e si kai mi o ngare ko ko ngwa yo le le o ke kala ngwa ya o wa e se ri mama ni da ka va ya e te ngo ma yo ke o mo o ma ya ku la nga ore yo nga o mai fa so ai i ku la nga le mo ko le ngong ya se ra ho ia ma to angai o la ko ta ki ngoi ngo la ngai o manga ya o ko la nga sa lo le me ko ngane ka o le ora o ma wa ka vai su fa io ese mu wa ese ya e ko ko mana fa io sa le e mu fo ngare kai ko moi ka o mu ya o le ya o mo le si ri ka wa e pe so ula ya pe fa ai le si ri ka wa le fa ngai si ani o tanga ka man ma e ku langa le ai o me nga ku fa so ko o me lo ke ai ni o ya ka ko le me le o ki su ke me ka wa ya o si la fina fo ko wa lo o me lo ki su e lo sa mu ka ko o reo pe o kau are ulanga yo po ngeima o pe o se ne o tiu suo ngea le o samu o pe o se ne le ai ngo ola nge o ma ka ore ho inga mo ku sa apaka ko mo i me a sa o mo e ko me sa o mo nga o sa o mo fia i se ke do fia e ma sa o mo o e fiu la vale o nga fa sa ra lo sa sa o mo se ya o me no we o pe o me ka alo wa ko ile i loka ai ia ngo suinga ni vai kau ai pa ne ko ma malu wa ya ni le ko su e o su ya fa ka inga o me maliu a fa maliu ya o lo ka i mai me o su o ile o maliu o lai ke o maliu ya fa lo ngo lo sa o ku ri su ko o pe o se me fia ho ile ya o kulanga ngai suinga i laka ai maraka me kau i rangu ya e ka tele mo ko pe ka fa ya ko sa ngi wa ma ka ko ko kala ni o ya ka fa no ngo e ni me ho i so wai kai pin ya na kai le pa so mo ai mo ya tele ai ya ni ho ko kala me kai pues ya se voy kai alo voy ta ofisili le joino te vanga kose au soifua ile ava fatu sa mantu fia i malaiola ile fio mainga o le ao le malo te fo nga o ao le malo i tupua pa ile o le kusa o le ava fai e moangu ti ama le au manga ia nga mokolo lea pe lo leo o le lua o le ngu leo la ko ia a fai ai e a foi o se ava fatu o ai ai moto ia ile ama o moangu ti alna e foi la fa soa te malen au mai mo tu sa fata o ia le au ma ku o le sua fala ko ia nga mo le tole fo e moko ia va pena foi lai na fai mai ko inga ia kia ma isa la le moto ia ile ama e moto la le moangu ti ele moko ia sanga e moto e alanga ia le moangu ya ngalang fa ile ama ona na moto le ia sala ba bo ngo mal mal ma ko ile
I le tāua o se whainga anga o isinga. Ka ke vai ai o ai al kamari I fo lele ua moto I ai. Ai ka ke iloa lava I kokongo upu o le nuu ma le nonofo ai. Ele kaua. A ua moko ai ai onga o le whaalanginga po lele whapea o. Ia, ona o tūlanga po I e whapea o le alo li I ma le aingoa. Ai a ta oto I le tu ina nofo ma sa o le fioa. Ia, ua moko ai ai. Onga o le kuringa. Ai kango I su e kongo le. Ka o kongo le uele ring. Pei oni o se ngafa pi I langi o le whasao sao ngā lainga a matu I Yesua. Ia vai pau ka fonele le winga na o la utala. Ese I tonu o fio. Ai mangia le. Mangia whasoa I o amai. Ma o le mefu ngango o no o e mainga I le upoto ina le o te vangakose. Ba ai asiama ba ai ko inga o sala. Ba ai sala moko I ai le amala. Ele mu whainga vea o le ava wangu ki amala manga. Ai moko sesi. E ai au. Alanga I si kamari. Ia ngā ole ava ale. Ia ole malo pakilo. Ia ngā ingule o ngā I malo fo I ole. Pai pule o le malo sai ai. Mokolo. E ngā le kasi alua mokolo. Ai na moto lai le muangu. Ai salai sofa. Mani e fo I pai ngā le. Kamal malamatu fo I pai ngā le fio. Mani e. Ia ai wei sisi kako wala. Sak? Ia, leo I ni pisi lava le tātou leina. Ia, lelei, tāla whalwalau. Ia, man whaaloalo wako le polokalamba malu, e po. Sai whamauia o tuafa. Ia, o makoka. Oi, marasua. Marasua. Ia, te whamauia. Wakau ngalo ia, ule whaakoskoso ko I sua. E ola e malosi mai ari kuskoinga. Malosi whamauia. Ia, kaule malama hoi meo kouanga ngu ia whapena lava wako le fiasi. Le wa maua kole le upule whapea o le kuru vau. Ia. E sao e naka kala pere e. Ia, tulu vau. Mai le ka ua mai whapea o le kuru vau o le sau hui le le kae au, pole vave au. O la kaika mai kau yaso ia pe hui le asa uni hui le na alu se ngā ruenga hui le pe o la hui se malanga ksau. Ai ki ua kau maa uru mai hui le. Ia. Ia leo se koi inga po se lo makua. Ia. Se i umai le kuru vau lea. Ka kogo le. Anga i susu wai fuyaka. Pifu lele. O se isi ngole o le maa uru. Ia ora ka ika ngā kau mai kau a kuia inga. Ki ua se. Ia a le mea hoi le ngaka ua whapea o le kongi a kau le awe. Ia. Ia anga whapea. E ka kaupe anga whapea, ua kongi le pākau le au. Ia, mangoe, e rama malaku le pākau le au le uru. Ia, langa kau le maawe, a pa uru uru. E ai whaukai nga whapea. E whaure le saka ika, ue le kausu soa, kure por kau le maua koe winga le por kalamba. Ai, kaiso. Ava kaua mau kou le maru ruma le vivela. Ia, e mai se foi, ia. Ola mai oi. Ola ka pesidi foi le wale longa se me usu ai de me usu ai vai ai de me usu ia ai pega le lua e me ka ke kau ka usu ka ngaka ia ka wa ka follow mali marka mama le nga fa ia ma le ko longa kari apa nga usa wa kari ia usu mai ale wa usu fa solo ako wale longa se me usu ai de ore se te vantu ale le saunga suma ya sua ala mamar e usu sua ko ai aki ai mala nguku vaku Aro vacajo ya besiri ai tua falo lava mama nos Kalo foi a lo so. Tengo lava lo so fua
malama le mangaku le kungu mal por kala malu. Ya lo fa Etero la fi kede a ele tau kaeva. Ya ka ke fieva ala ngai kere au kausala ele sa kausala ke ra kwa. Ya lo fa ku mangu malawa. Ya sai foi ya. Ariska ko balau. Ya, lua tanto balau nunga laina telefon balau. Halo. Ya, agaro foi balau el sofa. Saverio, vamos bole. Aro Saverio. Ya mai ro finagalo. Ole anga tonu wa. Ya. Ma ngai de faktai la mo le avno na mai. Se temi mo mo fo fa so ai. Ma ne fa ngolongo wa ile. Halo. Ya, tauno le fa ngolongo. O ya. Ole anga tonu, ia masalo e na o sin sama I loa. E masani no o wa. Tu ile ava fo ile masani na pal. E ya so ia ya fai fono oi mantonu I matou fali. Ia e masani la o temi ko ia wa isiani ya so moni ava ya tu telainga fo ira fia fima ko kalan. Ile ava ia wa aso ia sauva ia ui ai se vanga wo mo fola ava fo ile mai ku se fo ile fa pe ke kango pam fai do nga duwe ile le au manga e ku pe anga fai ya ku o e masai ngo ku ia vai nga so I ke mi ia fai fongo mako e ku ia la le ava amakaloa la unga foi e ma liela e umanang walu nga ke ka kaudele mo ka telefon e aola le ke mi le palu ava e mari ina ka vai vo ye e le umanga e mongi le sa ngwa pe fa longo foi de si ko momo e fa ko rua le aonga mo le le o le palunga e le mama le mari la wa umoro ya o kala ka penga mai kua ya e le mama fu le abu le ping e ai ko le wa la e palu ke mi ngai le ku ia kua ma va ku pat makufa e ingora e ola una va I dan konde se longa ia we sanga so nge fias ia fa so lo mera wale ko mesi ku ngase foi le kenga ke ama ia e ti amai lo ku la fa le ku ngase o gala ku ku o ya lo le wa suar kango era ka va inga ngai mo nga kai se longa wa ke ama ku ngase kango kwa la yo lo la manga ku il ke media ma va ku roi o ka usala pat il ke media pero se pasó ngai o kala manga ya ko e mo fu ni manga ole o ku pale o de ava e mali e ele fon kanga sa fai amerika samu sa o ku fai le ava o ku kongu la ile mako o le kaua la o le kaua I kongu fo la o nga fai o ngoi mako sanga fai o makano la ma pleskenge ku fangora o le fongo la le si tapilu e ia fa amaru ke le va penga nga wa kula le malanga se ko se lau ko se furu le lau malanga wa fa fo ku ss ia o le rama ka lo ma pleskenge ku fangora e fa soanga e ngo ma nga ia fo fa so mai ya o ko fo kama ile ka o le moku o e moku ye o le lau ke lau suma ka penga e kaunga nga mua I o malanga pera fo ai fo le e nga sole male kai fongo le kalesia na o ai o mai fongo bongo foi ko uma wa suo ko ai mai fo ma ko mi ola e mi le o ko bang a ver au mai ya po o ya ko yo o me la o onde ni o ku o le ala me ke de kalango ma piske a me o e fio ko yo wa fio ko le ko yo la ngo fo le kala le power kala o le fale la po ko fa no fo ya ngo fe ya o ma di la o sa ngo me nge piske
a mua ingu le te kai fong a moko la da e moko ngai te skengi ole koris fa fa ia na prole ko yola wo fo le kal te po fa fa ngai mama lo le a ve fa lo ia umman malo ingu ko yola ole ala o ki kilongi wala ku plesking o ngo pe o ka fo ko yola ni de po ge o ka fo ko yola a o me kai fongo ngo fo mal piko i le si po piko ku yo ole ala vange ti fa sa o me foi la le i ku fangare o me lo ku fa manga ku o le fa me plesking e wo mua ingu kai fongo ai fa mo ko le ya ole me madi ole lo wo va ya ole ngo fo o ka fo ko yola ya le plesking e sa kaulanga me i piko lu mai le sipo ai kaulanga e o ka fa i kai fongo kali siawa ya o ka fo ko yola kaunga so a fo le o ngo fo lo ma ku fa lo a me plesking le ngo fo ka ai fo ka mo ko la le a i le kai fongo a le kali siawa pe lar ka uanga pe ngo fa ngo fo ka la e ka funga ka ua ka mo ko ele le kai le la e pe la fa so nga ma nga yo le ko karan o le ra wo umangi su ma re preske van wa e wo le sky de menga pa mai mo ko ya ir ya o karanga ko e o le mari pa na sunga preske fa vela ele ka nga mo ko ya ke ngo o ka fore o le kal e o ka forte e wo va pegar o ia ngo por osi stress kinga ia ware anga va te me i lungo ke ngo fo mai a ko se kai lo ye ia e fa sa o mai pe o ko kama ia la ngo fo o mo to a ko riola riskenge a fa mo ko lo male kai fo mo lungo ia o se me ia ngare ia dis kala i wo mai a yo ke lo po sa o fa fo me o ko kama ia o se o fa so nga nge si a pie ka ua e sa o ka ua fo ta ka mo ko ila de ia malanga ko la ko pa te le rava mole ya no manuia tempo kalame a manuia le tu ni afia lo sabili Hello, aso ka wa yo le mele le yo le ngofuanga ai tasi le tu le wa mai sabili o me vo Samoa ka wa ngofuanga le ma ngofuanga sa ia o ko a se lo lo ngofuanga ele ai lo ele ingo ia wa ole fetuna inga lea wa toe fetuna e savelio i la ufa longo ole upu na e te wa ia le toe fa popo mai tongi ola ole so ole ula i ava mua a so ole ula i ava mua lo no winga ole ava mua ole malanga ava pe wa fio mai le ko vanga ngopo ku le kuole ale au fakan ia o so ole ia yo le ula pe afa yo ngai fa moi mo ko pe ia ile ka ole a onga le ia la ngai sa sa veli o se se ngo fang Es ka go balao sa nei Ia, ro i si te walau? Ia. Tano for walau? Karopa. Tano for walau? Talo for tasi, talo for lua. Le ai, talo for tanto walau. Talofa. Soy fo mungia o sofa. ma pusua Talofa, sai fo muria. Ciao, kasi ya lo fa longo mo su. Na lo so foi. Na lo ciao. Ya, sabe vaya. Ele maua. Talo for level walau. O ia pe mal telefoni fa mo le tanto lo walau mai. A fai unai te mai mo mai lungo le tanto Facebook mai le tanto YouTube channel. Fa mo le ta pe le le tanto live ai e ta sa no mai mai fa so mai. Ia wifi lava sina tuai o le tanto live fa mo le lava mal fa lo fa tai o lo ia ni so tanto walau lungo le na talo for walau. Talo for walau. Mama cho fo mungia. Ile pokala me malu.
Malo sifua. Ya ke ko inga malo ka ba kai mo pokala mingi kula le fiop. Marie fa so e pa wale. Ngal fi fa so ko ku va ku le. Ile kongi pa ka ave wa pe ka bi o ku ma sanga le malo ka wa ngale nga. Wa ka wa ba pe fa po. Aro se voa. O kongi da kongi a pol ma ga ma ko wa ma ga na si de pie ma wi le u. Ia wa ka mo lai. Ia lo fa so o nga wa nga ho ya ke ko inga ile nga ruenga wale ran ko mu aba mo ke unga ai o me sigo nga fi nga su mele kama ko ya vai pua wa o ma ko ngui fanga loe ya ba mu ka ma lo ka o ya ba mu ko mo ko ide aba mora foi nga ia o le si o le si fa so de la au o la nga nga se ko ai ola pule e kusa le ma le fa so o la au nga pe nga morkau nga ka le sami ai fonga wa lilo i pule ia la au ia o le mau nga sa ngoi wo longo i pulu ma pokai o le mau nga fa o le fa mai mangu o la ku nga sa working nga fa ngua o nga sa o ka io o oi e fa la rupo nang ia kere po kalame kai ko alo ke la pude singi euskalie lo ngi ia mo ni ko ngalo fa kere ngalo po so fo malo lo ngale o wali ku fa igore ma ai va so ba ya o ngi ngoko le va ba lu ko ya va sai malole ka so fa lo ya lo tata flau lo fa chen mai lunga leina a lo po Alo fa valau Akarba? Alo pa. Ya, oi sofa. Malo se fua. Se fua muia. Oi, tá bom. Okay, mo na mo. Ya. Ya, malo la ba. No tu mon. Ngi mon ngi yep. Alo pa. Alo la ba se fua. Alo pa. Ya, Akarba. Me maua. Alo pa. Me maua. Alo pa. Tangwa maya. Ya, soy fua manguia. Malo la mali. Ta pua. Malo foi por calama. Ya, o vaule lu molinga. Anga va. Ole me mo la vai paso a tule. Le pule le paso a tongi pa taule ave. Ye mo yo kama mai fenga o mai kongi le u. Al me kupunga kupia li paka mala mala mai la ka li paka. Ya pe ma me faso mo. Ole ulu e pipi ile ma ave. Pe o ngai fa pupu. Kongi le paka ule ave. Ole ma ave ale ave. Yo sa ora ai le kause au. Ole upu tongi pa taule ave. Ya ona sao atu le ole upu. Le angole ulu e tau na ulu na ma. E alu fa pupu. Lo si o me fa so mai le ava. Ua fo umani me ole ususu ma ave le ava. E lua au wala ave le ava. Ave le ava tamali ta ili mau u yei la lo le lima. Ave le po aya la le kupu e mau unga pivo sale nga sau. E kasi ale awale ave le ava. E ka ile ava u yei la lo lima. Kula pali ka ila lo fakfaka e u yei tuo lima. O le usu mangi me kai ia ka ilo ila kupur kalama. Se o mea fou mangi me o yei ngei. O kele mea fou o suiwa. E o fuila le avare sa fa so mai o le to yesi ava tui ta sina na no o mo o le to yesi ava tui o mai al pe pa avo o ma pa o nga ko fa lu pe a upu o le se fa tin no sa o to yai pe yo le va nga na le o ye te lo suinga o yai ai e fo sia fa so e ta o va tur por kalama pe a tu sai male ava no ua maua ua no o pula vale le fe to e ile nu
Foi mai e le fea ngai vini matapanga. Le anga le e pese le afiri se Mikaele ai longa atoe mawhai on toe pasa. Wa alua I lava tūkulanga le nā pese. Fai mai e le fea ngai vini matapanga. O le upu sao ma le upu mauti noa. E fea ngai vini matapanga e pe le upu ya ila ua matua. I ola ufasoa tule ma le anganga pa alo. O le ifir tua vao le ilungo le laina pa tai mo le amoa. Malo, afkai, kai leifi. Esi kako balau. Ia, o le tātou wala muli le whamuri mo le lava lo po, o wafu le tātou taimi. Ia, puli mai lava. Ia, tālo fa le tātou wala muli. Ia, tālo pa. Ia, ka walunga e ol kako po. Ia, tālo pa. Ia, o swafa. O, anawa. Ia, maro goa. Ia, so ibu mungi. Ngalo leo ka ol kako po. Ele kele se fa so, leo kele nga mal mala mama nga umole. O klama ni yes. Ai pa ule upule o ke fia fa so ko ilanga le kele nga fia vei. Ia me se foi kupulanga la vao ngai kai. O le upule o kurvao. Ia. E lo uia I loa o le kurvao e se le maule va pe o kurvao sa urkai au. O le kurvao o le kimu. Me ave le kimu o ile o le kai au. Au isi la va en ponga le puro ka isi va en o le alofi o ke longo le ua wa ka oko ai lang ko ngu fo I fa so ngi fi. E kula ngo ile o le o ngor ka ngo I o ka ngor fa u nga wa sa. Ai la ngai fa ki ngor ka mi la ngo e ke le ngai ke le ngai ka ya o ka ia e fo fa ki ngo le alofi o yai yo ke si ka mi fa ngo ma ngo fa le ava. Ai la ngai va en o le ava o ke ai mai e lo la ki o mai su ngai o ke mi ngai e fo la wa. Ila melenga o mawa ku isfa so. O kulanga le o le aso le. O ri puava nga ilunga e le ke le ka dia lo ma fo fa le va en. Le si va en o ke le ka dia o le me le ki usu. Lo manga ku le o se fa lo alo le me le o ki usu ko ngol fa le la fa le lo fi. Nga le lo fi sa. Sa o nga so onga. O so onga fa yin ku nga fa pe. Ai o le sifa soa le nga o mai winga ile mel ile avakui. Le o ke fa sa o le yar ku langa nga. E o se ele malu le sa yai. O ko ngile o ya, ma ko sa o la upu ia le masangi o nga fai ka le ku fa le ava. O mokoro ko se ya mama e vai le fuma le malasinga. O ke le kari ko ngula ko sa o nga upu nga le o ko pa lua sa o le ava le me ka nga yai. Le mele ava o mo pat. Kusala o le wanga fa kingo se fa kingo nga foi le fa o ngomea. O le ko o ai le fa kingo nga masangi o nga o ye le kausala male au manga le fa kingo nga le lofi o kamali. Pe o sa ule lang o le pe o sa ule so ya ku le ku le. Ola o foi va ai. Langa o. Yo creo que le po si o le palau o ke o nga va mai palau. O le mako ngu ya so ya. E makua isa se pula uonga soria le alofi o kamari. Ia e pia whaangongo ai ke mingi. Ia e la foku pe ngā o ngā olo i eile sa o male. E monge foile whakalai ngare ka mama kua ia vaipua. Ua soro le wharuke. Ua fiua ka koe wha sa. Ia ua vave mai ale poko fau. Ua ka kai molong sirifia. Ia e whafkai mo po kala me o le ala vai ngai me wheng whasa sa oro ngai loa. Ua foile kulanga o le avaku ia mai whao ngā eile whau ngā lua i eri kausala. Ia a o lai ngā whai upo ka kale kau kua le ku whaava. Ia oro kongule o ma kousu ia vai maa ngalo se ia maa mai vai le fumale malasinga. Ia o ke le kari kongula o kongu koe whenga upo pēa whai le koe whai le avaku ile. Ilo ule mangak. Ia mangue po kalame. Mo po ko fa ko ngalo. Ma pia lo ko fa ko nga wale ko nguma ko pulang la bawa. Mungel po. Ya. Alo la. Ni malo lo ngore pia. Ya. Wa ule si sika ko palau, ale wo ma ka ko palau sa ko. Ia, o ma tata palau. Fa tai la. Alo. Ole o lo manatu I le paluina o le aba. Mana ia pasoa wa mai.
e tolua pe un sauno ia vai pua na sa talai ia te mamatua ia vai pua e fa tolu ona tongi le fau mata le fau a fai la e le o mama tau sala masani le fai na ova ai ona ia isi awala no na laia na mawhai no ta milo mo tilo i le tele o ta noa ai palu lea tulo wale fio anga male na ova ai le paluina le ava e ina i malo tau se isi fo i fata si matele ale kalisia sa o awai ai palu lae le tua fine o teo le teine sa iei o wha matua tua la ai ai le iei le whaingai tong a umale wha tolu ona toe ao le lei le ai lana wa ai ele ima male lei ona popole au tafa e ole winga na ole toe ao lea ma popoi au tafa wa umale wha tolu na tongi tua ia wa umailo i ngalenga luenga le ka whaui au saungi mailo e kufa lea a o penu o te toe e toe ao ele te maita ona popole au tafa no vai iai ile mon me ole tangata te maita i ole fio anga wa masani fai ele ai se isi e fai tio yeso ni sa oi langa ole aba mana tua fo i ole mau Samoa e muri tau nu maile tala lele ai na mua ia ile aba a fa manuia le upu mua ale li sili ole nu ole manal na ole a olona fainga e lu e to ele tau sala ma le au manga e fatino umala e masania ole mamalu le na ma le manal na le ta ue e tanto o le mana le na ole ya ai ona ua avea na ua pai mai tala le lei ua mangalo mai me uma ai o la uva ai le na ia i le palunga o le ama e sa o ai ia vai ua patolu na tong le fau a o le tamaitai manga whangawhala a va ai atu ele i mama e mawhai ana na toe awa ma popolo le ia na au tafa ia le o te toe ia a o aso nei ia ua kele inga malo ia whanga u kengi ele te tu loa ua kele inga bakmuka ko whanga u kengi i whafolanga a wai le aso a bakulepi la manga ia ilo le maluma ia nga bakulole palua ia ele a whaina walanga a whaia o alo tamali ele i se patio nam ai pe la tu tele o maua le o usi le ama e pei o na lui e le tausala ua masani le whaiva ma o so umana te whaiai ngā luenga le. E se le mani e le mina mea le tuki. Ia, o la o le nāto e whaapopo atu i le tātou mo le tūlanga le ama. Pa o le kiusu, se e iei ale kiusu e se le longo le. O le kele o kiusu i o se ua. Pi ua kiusu kangi vale pini ivo ie ua ki nga pe o le ala o so ma kako o le tone mo moli e se mea e mama ia ala ngal ko nga kiusu o se kai a ko fa longo o so kai e sa wal kiusu pi si o le vale pi fa pena se foi ia ai ia ka ma ko ma la ko pa sa le ona po la se fa yunga al kai kala nga ko fa so aku ta Kalau lang awa bo mai ka ko kai oi ia ai la fo kuia kama ko e fa uma mai ia ai salur vai so le wa kele upos ko inga le sa e le o le mal ale sa fa so mai le tru ia vai po ia fa kai onga le ma ia ko kala be ni po ke do fa so ole ola ho na ole me fa ngai lo le ola ko kala me ole ke do le tunu olo ku fa mai fa so mai a fa popo kwa le le na kala e ku te kasi de me a ole e ka mal ke nge de malia la mogi le na kala nga ku te
a vai aku kenge le o male aba ngo ko ya o lo le ia mai le uma le ko le o uma nga ngo po le o nga ka pa ko ka nga lo ku mai le pa du ngo ka ma ka mi ai ngo vai pe ke le au nga fa pa na ko ngo fa ia le a ke lo ngo fia fo ile aba le o ma e fai mai a ku la fa le dunga ke pe ngua ka ko aba pe le le nga ku le nga ku ele malu ku inga o menga le we ya ko inga ele mpanga ko lo vai malu ko me so le nga mai aba pe ngua ele malu ya ele ka ko fi fa so ya au mga ko ka ko kai mi o le lava fa kai do toba ku pea ma lo ka pena ma lo sauni ka ko nga nga lava e aba ku au bai de ka ko lo fo ngai pe ol kwa ke lo fi nga lo le ol kwa mau ese le kele meu ka ko vai ngai pe o foco ai mai ye swinga e ka ko le mai ka ko ke ngai me langa o whaka malonga lo o le kaimi malonga swinga ya pawale me o lo kako kau apu i le kako wanga nungo malu mo le maka ngō pia o le aka wau ma mo wa ma le kongi a e kako e vale kulima lo le kaimi ngei o le si se puru kau sanga le lu mga kako vai lo sa ngupu pule kako vai e sa ngu wa fengu mea i papalangi ma Samoa ya bifido ye mai se ku me le Samoa fa kai da ko fa so fa ku pero ngonga fi foi da ya ma ku fa ya to kala ya o lo kala mai o la ko fa ma la ko fa ka lang lang mai ka ko to kala mi de ai ya ti nga lo vale ma ko le mai ka lang e mau se de tu ai ma lo fa so ma lo de kala mai o la ko wa fa ke mau ma la ko fa ka ya o manga ya to klabi fa fo la sa ko fa fonga se ma ko upu le wa kaula au lu bo le longo le le ko fa fon ya pa ma lu wa ku ba le ngang fa lo alo ya ya se ba wo se ba ma ya to ba ko ka le ko la ko u le ai na ba ko lo ko to fu ma so ma ko wo ka ko ke u dia e de na ba ya so ko u dia ngal le ma de lo ko le tua ma ngui ma lo longo ngai po pa ko pa so fua a so fua ya so fua de po ya manguia foi pa ya so fua Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. Talo fatu le nei fiafi ma lo lava le on sai tato maftanga pe ona masani ai su ruta itasi ia ole por kalame le nei ole aveto le ola ia o lo umoa o alsana fui mono makasi ia o lo tau fai pea ia ai fala ngolango fa moe moe ile ngang po ia ole tua o ia na te fatumu ma saunia mo i tātou le fionga pa ia le tua ia ai tātou mo e le nganga maulalo mo le nganga ang loto atu i le upo le tua mo i tātou ia au ngā mo le soifua mo le tātou wola au tātou wau mo wai nei soifuanga la tātou tāro lo mātou ta mai lo mātou tua pa ia e mo fia fia e o mātou loto ona o le ola mo le manuia o lo e tulutulu i pē i lo mātou ola i le aso mo le aso nai o mātou ta māma tina mātou tua
I le fale ma le ainga, e o lava I alo whanau. Mātou te whawhitai atu I lau fio I lau tau singa, ma lau wanga le lei. Lai seisi o fia ai, lai seisi o leo mo se mea ta oto malo lo ai ia po me inu foi lo moa ai la to mai ma tu uma lava le lofa mo la le yo la ufio ia uto mo ele nei ava no ai ma to te talo le ia fa ia inisio lo leo mo le nei ma to fie mo le lofa o lo ma to tua fa mo le mole se sila apa tu au sil mafuta mai, mafuta ane, ina ia mauai soani mo uso atangata, ta mama tina o o leo mauani mea tau mafa ma mea inuai, ia mātou talo wa oe le tua na whaiai. Se alofa ma ia fua ia pei o lau masani o le alofa fua. Ia ta mai ia lava oe le ni fiafi le mātou po kalame ma mta upo la tal noina ia wa mailo nga ia swafo Yesu Kristo ma to talo tuina amen ia ortato yelo ia on suele ele fato otum ta upo ono si foi tawale na foi upo na fa eta ua mo ta to atonu mo fa fonga mo ai wa o mai lava le musmusunga le nganga ia le tua e be tau on tatu toe tilo toe manatu iai e te le inisio na matango fie wale so fuele ngate le nei vai tau a o we o tupua alo whanau ia po whanau fo ia whanau ele fata otom ta upo ono alon fi upo los fulu e luful tolu e upo fa penai ta fonga na fuita wina lo watali e tausi polo inga lo toma au foi e te tu la fo ina le upo au atu alotina ia fusi ai tonu lo loto ia so ai lo ua a se vali e te inai oe a moe leo inai oe a ala e tautala ai ma oe a wā o le polo inga o le suru lea ma le upu ea o atu o le malamalama lea o inga foi e a o inai o le ala o le ola lea Whaftai le fionga le tua toi whamanatu mai I lau whafonga mo le tātou whalongolongo o upu. Peise ia whaingo fie ua malamalama o whalongo so ofo iai. Ia ai ua mawhau iai le nei aso ma aso o vai atu. Ona tupua e leo se le ngona le lei foi on te whamanatu. Tātou toi manatu natu iai I le whilangalo o le atua. O le upu o a mai whai upu mua o ro'o a mai o le tofi o mātua I whanau. Ai o ro'o a ngai le nei palkarafa I le whanau. O le atali I ma le awhine ia o lātou tausi I polo inga ale tama. Tātou tilo whalangolongo e leo ni whautuanga o le whatonunga o le polo inga ale tama. O lona winga e leo se mea fai eise manatu o le atali I po le awhine pe te tauna whai pe le whai. Al pe o le tula fono le malo. Ia e leo le malo le ia a whaunga ino upolo tu siel tu spia. Ia mai se le o atu ale tina. E whaia upo a tina I le alofa ma le nau tai I lona atali o lona kia la tamuteine. Manu iai alofa iai whapito iai le alofa I le wā maisi whanau. Ta pena umamatua. Ai o le mea lo
e lua e whalongolongo atu iai, nei upu tātou whalongolongo iai. E le ngata e whingalo le manatu o le whata oto ina ia tausi iai tonu o tātou loto. A ia whai mai ia asoa i o tātou ua. O le tausi le loto ina ia manatua pēr e tātou sāvali e tausi iai mōlai. Ai o le upu lea o le asoa e tātou ua. Ia wana me manaia o mea ila o mea siliva o mea auro o me whapena mo filifili mātango fie. Ia pe tau wai ma se lote po se mea se tirata se mea mātango fie. Wha mātango fie ai lau ua pēa. Ia manatua pēa i teimi uma o lo wola ma mea te whea rua i ai o a inga ma polo inga au mātua i atu oe. Tā ua tele. O tele tonu fo e whai maile whai upu na lona ufulua. A e savali e te inai oe, a e moe leo inai oe, a e ala e talutala ai ma oe. E mutua mtutia le wha manga o le upu ma le a o inga le toma ma le tina wa tuu mai se mea mātango o fio tele i lo ula ngona pe a whai o mātua e tele tonu ma soi fua i le atua o ta ua le tu a wā o le a uina ma le ato atoa le a onga a mātua i whanau. Ia lātou tausi, ma ia lātou sāva vali ai. O le mea moni e tausi ai whanau. O le whanau ai e whatamala. Ia e inua ia i lona whatamala. Ai o le mea o tupu mai le loto ma le fasili. A whape whele matua e le o i le atua lona i silafia mo lona i roa, lona manatu. O loa o ina whanau i ana upu mo lona i loa whaale soifuanga nei ai le o whaale atua lana o onga i lana. O a mātungo fio le atua e a o ina e mātua i alatou whana. Lo lava. O te tali tonu o mea masani a tonu e whapena fo ilo fina ngano o lea o ina lea o le mamalu ma le paia ma le sirisiri ese o lea tua. Wa o ina i tātou i le nātura o lea tua o lea lofa. O le usu stai a Jesu Keriso i lon tama o le ola whapaia ina. O le ola alofa i leistangata. Alofa i lea tua, alofa i tangata. Alofa i mātua. O le ava ma le whaaloalo. O vaenga uma ia, o le whirangalo le tua e le tau o na winga i mātua, ina ia pasi atu i whanau. Maola i fo i whanau. O mātango fie ia, e ao o na taofi le loto o le tama ma le teine. E ao o na asoa whaale nganga i le ua o le tama ma le teine. Ina ia savali taita inai o ia a moe leo ina a ala mai tala noe. O mātango fia o le tua le a wala mai le te mahama le tina. Hei mai. E mauai le manuia, mauai le atotoa, mauai le ola e whawawau. Ia o onga i tā ua tele. O tele tonu mo tele o tātou sila fia nei a o onga. Alfa sila lawa lea tupu mai lea tau tu ina atu lau whawafonga le fiafi. O mātua la tau te lei i loa tonu le whirangalo o le atua. Ua o whalongo i mātua e a o whanau ina ia e le o le alofa ma le ava i mātua a ia e loa lo tūlanga o lo ainga o le ainga mawalunga
o lo te maha e mawalunga le nuu e ese mea e awa oai e tonu e sao unga ia awa onga ai o te tonu o mea fo ia a ola ai le tama ma le teine e ola alofa fapito ia te la taulava e ola ele manatu alofa ele stangata ai manatu ia te ia lava awane i se se ma i eisis awane i sona tautala ma i eisis awane i finau ma i eis tangata langa o lo ainga o le ainga mawalunga o lo te maa o le ali o le nuu o le tula fale tāua e whaia upu o le nuu o mātua o lea ma lea o lona winga whai o soifua lea o mātua o mea fo i ela atou te ao i whanau o le mea e lai e o atu e mātua i whanau ia o tau i loa lo tau tute o lo ainga o le ainga i longa i tonu o le nuu le ainga mawalunga e au ona uma wai matai ia i lo te maha maas tele o mau tala whapea ai o le o winga ia e awa wina ai e isi mātua la to whana o lona winga o mea fo ia e teu yo la to loto o le whamawalunga o le loto fefete o le manatu e le fia to i lalo i listangata o le asoa fo i lea asoa i le ua o mea ia e asoa i le ua e whea luai ma mana tu natu i ai a whea luai mo tau au e fefete a whea luai e a ala mai le tae au e tala noa i le tūle lei ma le lima na malosi o lona a inga iau tātou i loa masila fia le ese esenga o le tangata anga malu ma le tangata mafuta i le li ma le tangata ai o umai le lotu tangata nei e o umai le lotu tāpua i le li ai fai mai le tala le tuspa ia o le wharasaio ma le tusi upu na watu e tatalo i le siasa hai mai le wharasaio whaaftai le atua o te le peo le lila e whaila utaulanga au te tausia tu la fono a o le tangata le lei e tausia lo whinangaro a le lila le ele whapena e angasawa na o mea inosia na te whaia whai mai le te talo al tusi upu le tangata ang whai mai leli ie o a unei o le tangata angasawa ia e alofa ma whamangalo mai i ata e o tātou i loa i ungo le talalana sili po feo tangata ia na talia ia o tātou i loa fo i le tali o le wingo le upo le nei fiafi ma le a o inga lo whaiatu e mātua i whanau o vaenga ia e māsani na o awina e te ilo le leila walai te potpotonga o tangata whanau na o ao i le loto maulalo ma le alofa ma le ava ma le whaaloalo i tangata mātua e te ilo foi le tangata na o ao i isi mea ese peo na o whamutalaina a iei la ma le a o onga lona toro le o onga lona toro e le a o ia e le tautala i ai e le whatonua e whai ale loto o te meiti o matua wau le a onga wau le universite ia o le asa utala whai atu ai ua poto ia o tangata ua poto o tangata ua telelo nā wau ina a e wa ai fo i ai i le potpotonga o tangata e le milo whadasi mo le tupulanga ai te vai atu e le fisosoani i teimi whai ei whiau e pei fo o lesi toi ina
pe o le si tangata au na iai le twaenga le tupulanga ele I au ina a mea adu tua si I lau mo au na fai tona au na fai whaalolonga au na fai se au whanau uma o ngā rua I tua ai whautua atu iai I mātua isi mātua fai mai ale upuna Io le ale upula watu iai wo ma wo lunga lato wa onga wa latu iloa le mea tau na fai ia mai o se wata li na le fai tau tusia ma le a onga ia tuua ia fai le a onga ia manuia manuia le a onga a se manuia sili ona le tala whengai ma le awa onga al tuspa ia leo tātou whaitau I heile nefias leo au te manatu ai ina ia toe o mai mo I tātou lau whawfonga mātua keu siano ui ai na tau tala nei tusi whata oto le whenengi tuai sa vale le tula fono ma le onga le tua I hulu a inga teitasi o Israel a ua fio mai Yesu le whenengi fōna ia feta lai leo te le isau te tina le tula fono a no o sau whatau nuu le tula fono ma le au profeta o te tonu le whilangalo le tua na whilangalo ai le tua ina ia sava vali ma ola ai tangata Israelu mai le amatanga e le atou te le imaua teiteia le ano le whilangalo le tua a ua whaalia mai Yesu ke riso ina ua soifua mai Yesu soifua ma tangata o ia o le atua liu tino tangata wan whailoa mai ai te atou le usiustai ma le alofa o le ava ma le mingao I le atua te maha o lona alofa I sos tangata po le ala o le mativa le ala le tango lima e alofa pe iai e tutusa le alofa I tangata uma o te taritonu le o inga na o iai le atua le tamai le atua le alo o se o onga o lo whailoa ma o inai tātou o onga le atua I lo na alo le whai mais I so o Yesu le li ie mātou te whia muli atu I atu oe whea me te mau ai mātou te whia iai me mai Yesu are e whai lua o alope e whai mea no whai manulele e leise mea o te nofo ai a e whia muli mai ata e sauni e su ele mea te nofo ai o le filangalo lea o le atua I le alo o le tupu silisili na fio mai le langi le wao I mea te tau ona savali ai fete la Yesu I ona so a fia muli mai ata ya e amo lo sa tauro I le muli mai ai ata o le sa tauro o upu tina o le sa tauro o le tuwa I fuaina o le sa tauro o le feanu ma le tui e tui o e masasa o e tangata tusa lava po le ala wa mia wa sili lo wa lofa mo lo wanga le lei mo lo wa mia wa tua me uma ma e sa vali le o inga le tuma ma le tina e ita lava tangata ia te oe ua e sa uniuni e amo lo sa tauro ona e muli mai lea ia ta maftanga a meise mātua ta vou o loo a mata o na tausia whanau. Mai lawa i le lua toru wha lima tau sanga e o ina matua. Tau tala i le alofa. Tau tala i le whaaloalo. Tau tala i le loto whamangalo. Tau tala i lo watali i mo lo wawhawhine.
I le alofa I so stangata. O le natura leo le atua. O lo whaalia mai lava I lo soifua mai o a ina tātou tu ua le nei soifuanga I le ma vai le alofa o le atua I ai tātou. E a fo en tātou wola pei ona au ina I tātou. E Jesu ke viso lo tātou li. Ile nei e fiafita ma le maftanga le aweto le ola. O lo tumu le fionga le tua I le matango fie. Ai, e uia ina tele upu tātou pasi whaafia ai. Ai tu e whaitau I ai. E te le lon sosia mo lona matango fie. O lo misi le tātou whaitau, misi le tātou whaalongo. E ao ina tātou whateitai. Ua e tātou wa olo o langa I lo vivi le tua lo whai o talo le tua ma e aranga I le tua le inga. Ai te alu lo le whai watu ua le lotu. Ai pasia e tangata ua kipi oi lunga la wala. Si ia ku elo lima. Ma memu I ai upu. E le ni upu mai le tua. Ma whai atu I ai sau upu. Se upu mtua mtau tialu. Ele taliaina. Ele teimi na whai ai lau vi inga le na whai le whasa. Pe 4 minute taruai. Samoa e au na tātou wao. Ina ia pa ia me tātou te tau talai. Ia lua tuai upu alofa upu whaala e au o upu whamaulalo o upu whamangalo. O upu whaufautua. O upu whamangalo atu I le stangata. Upu alofa. O upu whatu ese. O upu evi ia ai le tātou atua. Ai whangalo ngalo. Tia I ese upu ti ngā. Ma upu whetu. Ma upu taui masui. Ave ese. Aua le awa vau. Ele mai le atua. Ia upu. A ia. Suia lau tautala ma lau tautala. Ina ia liu ai. Lo uso a tangata. O upu. Alofa na o mai. E leo tātou atua. Ina ia tātou walai. Wa fe mai fe upu lufu tolu. A wā o le polo inga o le sulu lea. Ma le upu e awa o atu o le malama lama lea. Wa o inga fo e awa o ina hai o to. O le ola lea e whawa. Whamanuia mai le atua le ni fiafi a moa e lau whaafonga. Ma ia tu mau atu ia te ia lona vi inga. Ia, tātou to e wheroa I lewa iaso I le asolua ia al nei taimi ia o te talo. Ina ia maua pēa I o tau tātou umalama. Le musmusunga le anganga pa ia o le atua. E vi ia mtu maua I le whaonetanga I lona suafa. Ia whamanuia tele le atua le nei fiafi tau tonga ma malolonga. Tātou to e wheroa I taimi o mua lava iaso al nei taimi. So wha soifua Samoa. Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Ia, tele tonu le wanta tome nei le tawanunga le tātu por klame o le afiafi po le evening show o le wala leo Radio Samoa tasi lima iwa tonu amo. Samoa ia, o le ase ngana o le tonu I lau fafu anga malo mai mua whamangalo se leo o tau au na whatau wa ala neo isa ako. Tu ia ofa le tātou wā, si ia tātou toi whailua. Ia, tuani wea tele le whainga malo longa le nipo, mo I tātou le whainga wenga le I le pō, sifi pō, ia whaatasi pēla tua mo utou. Ia, ai, tātou toi whailua I le aswa. Tāa pē au lia le lofa tu no le tua, manu wea tele nea fiafi Samoa, soi fuia ma ia manuia.